Thawngṭha hi kan chim cio nain keimah pumpak ahcun thawngṭha kan chim tikah pakhatnak bik ah Luka chung kan hmuhmi cu Pathian bia cu thlaici a si ti. Cun cu thlaici cu e hmun li ah a tlak ti. A pakhatnak cu lamhril ah a tla ti i Luka pariat chungah khan mu. Lamhril a tla i a theih cu a thei ko asinain khuachia nih a rat hnawh hna i an lung chung i thlaici kha a chuahpiak ṭhan hna caah a zum lo i khamhnak a co lomi an si ti. Cucaah cun keimah nih thawngṭha ka aupi tawn ah hin a ni khatnak bak ah cun khuachia rianṭuannak hi si khawh chungin Jesuh min in doh le hrawh kha kai tim lengmang. Cucaah zahan kha ka he pehtlaih khan Pathian nih luatnak zong tampi a kan pek. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Khuachia hi thawngṭha ngeih tiang hin a kan sianh tuk. Good Friday hmannak tiang hin a kan sianh tuk. Biakinn chung luh tiang a kan sianh tuk. Va ngai ko seh. A zei ai hlei la lo. Ka lak piak thiam ka lak piak ka lak piak dih ṭhan te la ti ai tim pengmi si. Cheukhat nih cun thlacam hi thangpi cam zong kha an khi a duh deuhmi an um, din te cam zong kha a duh deuhmi a um. Sinatein zahan bantuk i khuachia rianṭuannak kha cu din te ai cam phung si lo. Ka fanu zong kha pin lei ah a van zam kho. Mah kha Satan nih a dawh cu. A dawh tuk a dawh tikah pin lei i Satan rianṭuannak kha ṭhawl ka van i timh tikah khan pin lei a va chuak i ka va dawi i kan nu bik pakhat nih zeiti kha na van hawn lio ah khan thawng nganpi ka theih ti. Maw? Ahodah si chikkhat te nan kut van ka thlir piak ta law. Zan thawng theimi kha ra ve lo ti. Amah si ti chikkhat te mai van pe ta u. Ca cu practical kha hau pah tawn le mu. Cawnnak a si zong ah khan Pathian bia kan cawn cang lai caah nan ralring thiamnak ding caah khan kai van kai ta kho lo ka duh e. Kai van kai tha kho lo ka duh. Cun zahan i ka nau ka nau te ka fa kha chikkhat te hong ta seh. Oh, okay, come, please. Mm. Mai kan pe ve la maw? Tutan cu Thiang Thlarau rianṭuannak he khuachia rianṭuannak he khan Pathian nih kan pemh khawh nakhnga ding caah rian a ṭuan cuahmah i a ṭuan lawng si lo Bawipa nih teinak a kan hrawmh. Khuaruahhar taktak a si i Mike te kha ka van lak ta la mu. Nan na hrawm te la ngah maw kha kha? Ngah. Okay. Ngah ko la ti nan hrawm la maw? Ka unau i hrawm hna si aw. Tutan cu biak dawk kan hrawm viar ko hi. Kha zo salong. Zan kha ka fa kha a dirhmun te kha nan theih. A rat lai kong chikkhat te ka van hal ta la maw? Kha chikkhat te van pe ta law. Ka fa na rat lai ah khan zeitindah na feeling a um timi van kan chim ta law. Mah an ṭemṭawntu nih khan khi na rat lai khi an duh maw duh lo te cun na rat lai ah khan zeitindah na thinlung ah rian a ṭuan kei hi te na ka ṭih maw na ka zat maw na ka ngamh tlak maw ka tlun in na van phak ah khan te zeitindah khi properly tein khi na um kho maw hei ti te van kan chim ti. Ka hong hlan lio ah khan khi khi ka hong ngam lo khi ka ti lak feeling khai khat lo. Ai khat lo. Le ka hong form lo nak ah khin ka thin khi hang piang. Na thin hang piang. Ka thin tur piang ma ka feeling kha a nuam lo. Me khan kal kon ka ti po ah khan khi ka thil ah ka thin hang piang. Le ma kha ka hong hlan lio te khan a ka timi cu mah nu nih a ka timi cu na kal la Mah nu na timi cu Satan khuachia na hmuh bak ti. Ka hmuh bak. Wow. Mah bak kha a ka chim le na kal ahcun kan thah la a ka ti piang. Mah kha ka ṭih cang le khan ka thlen ka Na kal ahcun kan thah la. Oh, mah bak kha ka ti. Mah khan a ka tinak cu a sau pah cang. Kiri plane kha kan ngei cang mah kha kan hong ding mi kha. Kei kha ka kal kho lo ka ti piang ka ṭa nih khan a kal ko kal ko a ka ti piang ka kal kho lo ka ti piang. Mah khan kan kan thaw le mah khan ka lung kha mit pa khi khua khua kha ka vai piang khi kai hngilh kho ti lo ka tin ko piang. Le khan mah ka hin kan phan lio ah khan ka feeling kha ai khi ai nuam lo mah ka hin um ting kha ka fuam lo mah kha no na hong po ah khan kan ṭih mah phun khin ka um len ruak zong kan ei lio ah khan na hmai khi nangmah ma tin na ṭhu lio khan mah kan na ṭhu kha na hmai kha mah na ṭhu le na hmai kha kan zoh kho lo khi ka thin kha ma tin a tur piang ka hnu le kha zarak tir mi phun khi um piang khan ma kha khat nih in dir hnawh selaw na lawhter oh ma te khan ka lu kha a ka tong piang ka tha thir phun khan um piang oh ma khan ro zong kha kai kho tuk lo rong ma kha ro kha pakhat ma nei lo cu mu oh ma ta khan si Ma cu na hmuh lio ah zeitindah ai lang? Zei nu in maw na hmuh pa? Nu in ka hmuh. Ai dawh maw? Ai a sam sau. Sam sau ti. A sam sau, a sam. Cucu mah hihi na chim ahcun kan thah lan ti bak ko ti. Le luat ni le na duh fawn, chim ni le na duh khat lei ah le kan thah lan ti tiang kha nangmah kha na ṭih na zanh pah ti. Na rat lio ah khan te motor an han hnok maw? A kan hnawh tuk lo men. An zul maw? A ka zul lo. Mah te cun si lo. Mah tiang khan cun thei lo. E thlan kan cam piak le mah kha ka thei lo ka thinlung kha a dai deuh. A dai deuh ti. A ka timi cu mut chung kan lut lio hlan le te khan kan inn khi ka thei lo minung phun a ka zoh mi phun khin um piang kai khi ke ma long khin kum kho lo ka ṭa nih khin ka zun ka zun po ah khan hong hau piang ka hnu le dir hau piang ka kal nak po khin um hau piang ke ma long khi inn chung khi um ka ngam lo na um ngam na um ngam lo na ṭih cang ka ṭih cang ma te khan ka um feeling kha um piang wow Ma cu kan thah lan ti bak ko te. Ma kha ka ṭih ruangah khan kei lawng kham ko ti ngam ti lo. Se pum na rat ah khan te na ṭhut tiang khan zeitindah na feel? Thla kan cam hlan deuh te hmai ah chuah kan ti hna hlan ah khan. Um, khi ka thei lo khi kai ka feeling kha ai khat lo. Ai khat lo te, ai khat lo te. Ai nuam bal lo. Ta kha um maw? Come in here, please. Kut beng piak ta ṭhan hau sih. A ṭa hi Pathian a duh tuk Pathian dawtnak a hngalmi si le u le nau ti Pathian dawtnak hngalmi hna rak nei hi a sunglawi tuk ti u. Le kha kha eh hau lo cu ki an si cio si cio ko ma na mang chiami na ruahnak si ko la na thluak man lo le si ko la ti khawh si cu ti mah mah kha kha Khi a ruahnak khi hei ti peng sehlaw a nau zong a luat la lo, amah zong kha ai tem ṭawn lai i a taktak ahcun sizung kal a foi te cu. Asinain mah lio ahcun a ṭa nih hin ti Pathian lei kal ding khin he tiah thazaang a pek. Le na na far nangmah i na dawt tukmi ka na nau mu na nau sak lo mu cu tlai ko. Na nau khati a um lio ah zeitindah na feel? Ka ngaihchia bak, khi ka lungre thei bak. Le thla lawng kha ka cam kho. Khi pumsan cun ka pum kho bak lo, nain thlacam in khan ka bawmh peng. Le mah kha Pathian nih khan a ka leh ve le khan tiang kan phan kho le lunglawmhnak tampi ka nei tuk. Bawipa thluachuah pe seh. Tuzing ah ka ti tuzing mizahan na si mu ka timi cu aw ka nau nu cung i kutchuan thla ka cam lio ah khan zeiruang dah khuachia cu chuak ne lo ti kha si. Thla na cam caah pe ka hin a phan khawh hi ka ti ve. Hallelujah. Pathian nih a tuah ning kha lo cio lo mu. A thlacam kha laka si lo. Ti. Atu cu lawmhnak mitthli a luang i zahan ah khan ka hin kan za tein anih hi a langmi Satan rianṭuannak si. Amah kha hawi le a sual te hlah u mu. Nan nei ki zeintela khuachia rianṭuannak nan i tap pah dih ko ma kha kha. Caan zong nih a kan zawh lo caah a si. Le cheukhat cu khi thei lo te khin secret te khin Satan nih khan a kan hlen ve. A kan hlen ve. Le kha a si caah kha bantuk rianṭuannak kha zoh ko law pumnak a ra ve ko cu zan ka ti a ra ve ko i kha kha a rat ve ko bu ah Satan nih kal ve ko seh ti ko cu. Chaklei zong ah ai pum pah lengmang ko nute hi te an unau te keimah zong nan kan leng tawn kha te. Asinatein khatiang kha Satan nih a sianh ko hna. A sianh lomi hna cu luattu kha sianh hna lo. Ka van ṭhawl bak ah khan a chunglei i khi zentila thil ṭhalo i preparation rak tuahmi ok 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 ti ciammam ka khan a duh le luak seh ka ti mu. A duh le luak seh ka ti kha sin i te minu kha minu a ti kha mu. Minu kha a chuak ciammam i a vai cang ka khan a vai cang i kan fanu te kha chuak seh tiah khan chuahpi a timh. Hi nu i a chuakmi kha kan kan fanu pakhat sinah khan lut ai tim. Lut ai tim dah zam ai tim i zam hlah. You can't go ka ti kha mu. Ka hlah ka ti i ka tlaih ka tlaih i ma khan a thei lo amah te khan. Kei nih cu ka hmuh cang. Bawipa nawl kha ngai tuk ve i khakha va zam thai seh law amah bantuk khan a cang thai kho. Mah tikah Bawipa nih a zaangfah i amah zong kha Bawipa nih zakhat ah zakhat luatnak a pek ve. Bawipa min tu thangṭhat si ko seh. Mah lio ah cun kha a can lio ah khan zapi nih nan theih lomi aw pakhat a thangmi cu hika i ka u nih a theihmi kha van chim ta la mu. Zeitindah na theih? Kha thil a um lio ah khan. Kan zapi te thla kan cam lio kha sapa nih bia van chim ziah nang ka kan kal a van ti lio kha vuk tin bawi anu le kanmah keimah karlak khan thong van thang ka khan a chim ning khan ka kha ka va tlai timi ah khan a va kal ma kha thong ka the bawi anu cu na thei maw ka ti ka thei lo e a ka ti Ma cucu a thong cu thangpi in ka theih. Zei thawng he dah i lawh? Motor direct vu kan mong mi hei ka mai lo. Khati kan ka ruah. Si si. Aw thangpi khan na theih ti. Kha aw kha zeidah si ti si ahcun mah Satan nu a chuak mi thawng kha si. Kan kut beng hna usih. Khakha nute nih a hmuhmi kha zapi nih hmuh khawh si lo. Le ka u nih a theihmi kha zapi nih theih khawh si maw? Theih khawh si lo. Sanatein a umtuning a hman lo paoh ah khin na thei pah ko lo maw? Sanate a tuah totu nu kha cu na hmuh kho ve lo. Mah kha si. Le tikhan Satan nih rian a ṭuan i mah Satan rianṭuannak kha awnem te chuak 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 ti a ngah lo. Chukhat Pathian rianṭuantu cu thlacam zong thangpi a hau lo, hallelujah thengte a hau lo an ti khi mu. A hau lo nak a tampi ko, kei zong kha bantuk thangpi khin a hmang tukmi ka si lem lo. A sana te a herh ahcun Jesuh min chuak ti zong khi a hau ve cu. Kal hlah ti zong khi an hau ve cu. Kan aw hna khi a sang i kan mithmai hna khi ti zachiami mithmai pi hna khi a lo tawn i a rak si lo. Khuachia tampi hna hmai kan dir kha kan i theih a hau i cheukhat cu nawl kan pek kan au len zong ah khin ai chang ve. CBC i khuachia kan rak ṭhawl ah khin nan van hmu kho maw thei lo mu. Ee, Pathian rianṭuantu pe a tlaih hna le na ngap maw ti ko hna cu. Kan ṭih hna lo ti ko cu. Kha bantuk kha chuak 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 ti me ngah lo cu. So maw rawl zong kan ulh lai, thla zong kan cam lai, nawl zong kha kan pek lai. Kha bantuk rianṭuannak tete a um tikah khin nan lau la lo, nan ṭih la lo. Cucaah cun thangpi thlacam a hau caan um maw? Jesuh man thangpi a au tawn cu. Din te thlacam caan um maw? Holh lo te Hannah bantuk thlacam caan zong um. A phun a tampi. Sana tein mi ṭhalo pa Satan rianṭuannak a doh bal lomi hna nih cu thangpi au hi an theithiam rih la lo. Zeiti awk ṭha lo mu. Le cucaah zahan zan kha thangpi a chuak ve kannih zong Pathian nih teinak a kan pek ve. Cucaah cun hi Pathian dawtmi a fale an zate hi Bawipa nih hmang chinchin ko hna seh. Kan lawm tinak kut beng ṭhan tuah usih. Siseh, na lawm tuk, na lawm tuk. Cucaah cun tuchun zong kan cawn lai. Zarhpini nai pumh tawn tik zong siseh, crusade camping na kai tawn tik zong ah siseh, biakinn chung ṭhut tiang hi Pathian Satan nih an sianh ve ko. Hallelujah tuah tiang an sianh ve ko. Asinain ka timi cu khuachia nih khan a theihmi bia kha a lakpiak ṭhan i ti a khamhnak a co lomi a si ee ti. Khamhnak a co maw? Pathian bia ngai maw? Zei ruang dah a co lo? Satan nih khan a fir piak caah khan a co lo. Cu ruangah atu hi Pathian bia nan theih lo ruangah khan khamhnak nan co lo kha si lo. Khamhnak kan co lonak a ruang cu khuachia nih khan nan theih ciami bia kha a vaivuanh caah si ko. Laimi Pathian bia kan thei ngai cang te tiu. Online in ngakchia nih chimmi, upa nih chimmi, a phunphun pi cung kan chimmi, camping cung kan chimmi kan thei ngai ko. Asinatein Satan tactic kan theih lo tikah kan theih ciami kha a kan lak piak vel i ci ṭha vorh lio ah belh cia a vorh zong kan hngal lo. Cu pinah kan theih ciami bia kha a kan lakpiak ti awk zong kan hngal lo. Kan theihmi bia a kan lakpiakmi kan i hngalh lo pinah ke ka theih caah ka piangthar kan i ti rih hoi. Khamhnak khamhnak thawngṭha cu a senh bak Satan nih va ngai ve pha seh ti kha si ko. Chungkhar pakhat ah ka lut i sayapa Pathian nih an chimmi hna um maw ti si. Aw Pathian tu nih cu a ka chim lo. Nan inn i inn hngaktu khuachia tu nih cun zan ah bia van ka ruah ka ti. Hitin dah an ruah ti. Hi hna chungkhar cu sayapa Siapa ti hna khi hmang ve cu. Caca ka min fak hna ka auh cu van ceu thang voi hnih a ka hro i voi khat hna cu kai ṭhang cu. Timi cu na cawnpiak hna na cawnpiak hna zongah zeihmanh nan hlei la lo an ti hna ka ti hna. Cu tluk kan i fahsak cu an ti raw an ulh i ti a ṭha ngai ko kha bantuk i fahsak zong kha zeihmanh nan hlei la lo an ti hna cu te ka ti. Cu ruangah cun nang le kei zong hi oh thawngṭha hi ngai pha seh Friday hi Good Friday van hmang pha seh law zeihmanh ai hlei la lo hei ti phun khi mu nek ngaimi pawl zong kha kan theihthiam hau cu. Kha si tikah Pathian nih zeitindah a ti? Thawngṭha nan ngaih tikah a ti. Lei ṭha a tlakmi thlaici cu Pathian bia kha ṭha te a ngai, ai cinken a ti cu aw. Aho nih dah kan bawmh hau cang ti si ahcun thawngṭha na ngeih ka ngeih ah siseh, thawngṭha kan chim ah siseh, Thiang Thlarau nih a kan bawmh lawnglawng ah dawh Thiang Thlarau co khawh a si cu. Khamhnak thawngṭha zaza kan chim dih ko nain khamhnak thawngṭha kan chimmi a lakpiaktu kha kan teipiak hna lo tikah cun an luat lo. Nute hi ka tlaih lai i ka tlaih bu hin tli tuah ti ning law a tli kho la maw? Zeidah tuah piak hau? Thlah piak ta hau. Thlah piak hnu an tli ne kha kal ne ti khawh a si. Atu khamhnak thawngṭha kan chim len ko na te an khuachia kha kan ṭhawl piak hna lo tikah an co kho lo khamhnak thawngṭha. Kan fiang an ti, kan pem an ti, ka thei an ti. Homeless pawl ka rak zoh lio hna hin an ri pah bu ka siapa ka theih ciami lawng te si an hei ti cu. An thei taktak. Ka cawnpiak hna le ti keimah nakin Bible an thei deuh cu. Ka pemh ciami si Jesuh nih a ka dawt tuk an ti le Jesuh kong cu an theih tuk ah sinain vun ka zul u Thiang Thlarau an co lo. Ka zaang an fak tuk nan theithiam maw? Cu ruangah cun a pakhatnak ah keimah evangelist ka si caah evangelist a nei in ka tuah lengmang mi cu a pakhatnak bik ah an khuachia kha ka dohpiak hna Jesuh min in. An luat hnu ah thlaici kha vorh a si. Mah hnu lawnglawng ah khan Satan nih khan an chung a tlakmi thlaici kha a firpiak kho ti hna lo. Khamhnak thawngṭha kan chim hnu lawnglawng ah zei kong dah kan chim? Pathian nih a kan kamhmi kong. Khamhnak kan chim hnu ah raw ulhnak te hna kan chim, thlacam te hna kan chim, nu le va i dawt ding, Khrihfabu dawt ding, cun tangka phaisa hman thiam ding, nungak tlangval kan si ah zeidah kan tuah awk a si, hruaitu kan si zeidah kan tuah awk si, Pathian nih a kan chiahnak zawn cio ah zeidah kan i rian awk a si. Thih hnu vancung pennak cu khamh kan co kan va lut te ding si kaw nun chung i vancung pennak chungkhar vanram Pa duhnak van ah a tlin bantuk vawlei cung a tlin khawhnak timi tu kha cu khamhnak kan co hnu ah kan chimmi si. Cheukhat nih an theithiam lo. Thlacamnak kong kan chim, nun ulhnak kong kan chim, rawl ulhnak kong kan chim tikah evangelist pawl hi e khamhnak thawngṭha nak rawl ulh kong an chim deuh e an ti. Kha pawl kha mi zeidah an si ti si ahcun a pikpak sawsawh in Pathian mi hna thangchiat a hmangmi an si. A ngaite ti si ahcun khamhnak thawngṭha kan chim hlan ah khuachia rianṭuannak kan doh ta i khuachia rianṭuannak kan doh khuh hnu ah khamhnak thawngṭha kan chim i khamhnak an co hnu ah khan kamhmi an co khawh nakhnga ding ca khan phuan rian a kan fialmi kan si. Hallelujah. Khua zakip ah va kal u. Thawngṭha va chim u, khamhnak thawngṭha. Cun zeitin dah ti? Mi vialte kha ka zultu ah va ser u ti khamhnak an co hnu ah. Cu lawng si lo, khuachia kha va ṭhawl piak u ti. Ning thawngṭha kan chim cio tikah thawngṭha cu kan chim kho, an khuachia kan ṭhawl piak kho ti lo. A piattana cemmi cu kha kha si. Khuachia man ṭhawl piak tal thawngṭha kan chimh cu thawngṭha in a luatmi cu an um ko. Siangremh nu khi thawngṭha bang a luatmi si. Thawngṭha na ngai na ngai lai na luat te lai ti. A ṭhui eh zein ti la a leng namnak a hlonh bak Pathian i taksa damnak zong a pek. Hallelujah. Satan ṭemṭawnnak a luat bak. A bia in luatnak cu um ve ko natein a picalmi khuachia rianṭuannak cu Pathian bia in an luat kho ti lo. An bai hat lehlam. Mathai pali kha zoh u. Satan nih Bible a bai hat maw? A Bible lila khan a lak ngam ko. Kha pawl cu ṭhawl piak an hau. Ṭhawl piak a hau. Inn hngak khuachia te hna um cu. Lo hngak khuachia te hna um cu, tlang hngak khuachia hna um cu. Kha pawl kha kan ṭhawl piak ta hna i cu hnu lawnglawng ah cun thlaici kan vorh hna. Cu hnu ah Ah, a herhmi lunglak, hlinglak, vawlei ṭha ti pawl cu kan peh te lai i hawihlan te ah cah kan duh ve mi hna cu Pathian bia kan chim cang lai caah khan lei ṭha si kho dingin rak i tim cio te u. Lei ṭha a tlakmi thlaici cu bia kha lungtho tein a theih i a lung chungah ṭha te ai cinken, a thei a tlai tiang ai zuammi an si tiah ti. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Khamhnak co dingah i zuam pakhat hmanh hau lo. Sanatein a letlet bangin Pathian ca midang ca thluachuah phurtu kan si khawh nakhnga ding ca i zuam hau ve. Kha cu kan cawng te la. Atu cu Jesuh Khrih nih nihin ni kan ca i a tuar innak vialte pinah thlan tiang hlan chawm thlan tiang ai thim i Vawlei vialte nih sermi thil vialte nih an ngeih a chiatpi i nangmah le keimah zong rianṭuan lo tein atu bantuk i kan ṭhutnak a maru taktak kha pakhatnak bik ah thazaang pek le thazaang i lak ding kha kan rak i tim hna lai i ka catlap number 65 kha ka herh i zaangfahnak tein keimah zong nih maw ka van lak te lai. Ka lak ko la mu. Kan rel hna lai Luka 23 34 rel ṭi hna usih thang em em in Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei si ti awk a hngal lo tiah a ti. Camcawh zung in kha an phawi. Lam, Luka 23 34 kan rel ṭhan hna lai. Jesuh nih zuthor cu a van dawp i ai lim cang tiah a ti. Cu a lu a khun i a thi. Cathiang kan zate ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tuchun i tlangtar i chim ka duhmi cu ai lim cang timi kong si lai. Vun ka zul u law ai lim cang. Ai lim cang ti. Ai limmi hi zeidah a si ti kha hngalh a hau. Ai limmi zeidah a si ti kha hngalh hau. Le cawnnak a si ca kan hal pah ko hna lai. I hal ti hi Jesuh zong nih a rak hal hna. Kei hi a hau tin dah na kan ruah a rak ti hna i zultu hna nih Messiah na si tiah an in ti. Prophet na si tiah an in ti. An thei taktak maw? An thei taktak lo. Jesuh kong cu kan thei tuk cang. Asanate Thiang Thlarau kong kan thei lo tuk. Jesuh kong cu Jesuh kong cu kan thei tuk ai ngakchia tiang cawnpiak kan thiam. Sanatein Thiang Thlarau na co maw ti bia kan hal lo. An thei fawn lo. Nu le pa hna kan fale hi Jesuh nih an dawt, Jesuh nih na sualnak a ngaithiam ti lawng maw kan cawnpiak, Thiang Thlarau na co cang maw ti dah kan hal hna. Ka chimmi hna kan u le kan nau le pawl kha zeitluk i an rit pah zongah khan Jesuh nih a ka dawt ee an ti, a dawt khe hna. Sana Thiang Thlarau an co lomi a puainak si. Member 248 nan si i Thiang Thlarau co viar hna seh ti ruah hin nihin ni ah Jesuh Khrih thlan a lutmi si. Friday, Good Friday na angki dawh van hruk eh khi ngaihchiat pinak hei ti mu hei ngaihchiat ve a thawh ṭhan na hei i lawmh ve khatiang men kha za lo. Thiang Thlarau kan co lo ahcun Jesuh Khrih siseh, Thiang Thlarau siseh, Pa Pathian zong siseh, thawhṭhan ni thawhṭhan ni thawhṭhan nu zong ah khin a ngaihchia peng rih. Zeiruangah khamhnak kan cohlan chung paoh cu Pa Fa Thiang Thlarau na lawm kho lo. A rawl a ṭamtertu, a ti haltertu mei kan si. A rawl a ṭamtertu, a ti haltertu ka ti duhnak cu Johan chung na rel a si si ahcun Samaria minu na hmuh lai. Mah lio ah khan Samaria minu sinah Jesuh nih timi cu ti ka pe tuah ka ti hal tuk ee a ti. Samaria minu zong nih a pemh lo caah khan tikhur ah ti than piak a timh i nang le kei cu kan phun ai lo lo ee ti thleidannak a van nei colh. Nannih kannih cu hrai zong ai hrawm ding kan si lo, ai suahpiak nemmam cu a a ti i a theithiam bak lo i pakhat cheukhat cu Khrih a ti halnak kan theithiam lo. Cheuhra cheukhat kan pek hi a ti hal a riam rua tiah kan ruah. A riam naisai rih lo. Kan zuk kan hmawm lo khi Jesuh Khrih a ti hal a riam rua tiah kan, kan ruah i a ti hal a riam nemmam lo. Kan i dawt ko ah hin cun Bawipa ai lawm rua tiah kan ruah i ai lawmhnak a tling thlu kho lo. Biakinn kan i pumh tiang lawng ai lawmhnak a tling lo. Nihin ni Friday, Good Friday kan phak tiang lawng Bawipa ai lawm tinak kha si lo. Khatlei ah cu Jesuh a zultu hna zong nih khan zei an ti? Ee, sakhe ah tuan kan rak thei lo cu a poi tak si kha zei va kai ne si an ti zei an kai diam. An theithiam maw? Theithiam lo. Nena Khrihfabu zong ah hin member khamhnak an co khawh nak hnga ding ca hin thlarau hna thlarau mit kan nei ve lo tikah khan kan herhmi taktak zeitindah kan co la ti khi kan theithiam lo caah kan duhmi kan nganh lengmang. Zultu hna nih Jesuh kong an hngalh tuk, a rawlṭam a tihal an hngalh tuk i an ṭhut an dir ṭi lengmang natein thlarau bia taktak Jesuh an van chim ahcun an vaivuan cang. Na thlarau lei kong taktak hi kan hngalh lo a si si ahcun meeting kan tuah tik zongah hin Thiang Thlarau zeitindah an co khawh la ti tu tuak loin zeitindah sifak rethei kan bawmh la ti tu kan ti lai. Khrihfabu chungah piangthar lo tor an um ko bu ah hin khi khoika le mission kan thlak la ti tu kan ti lai. Mission thlak cu a ṭha asinate thlatu tang kha a ṭha lo. Paul nih timi cu mi vial va sawm va sawm keimah lanhtak ka si lai cu ka duh lo ti bak ko. Zohhmanh u law, nihin ah thlarau biathli kan theih lo tikah Jesuh hi zeitindah ai lawm la ti cu kan duh cio, nan duh cio mi si. Thiang Thlarau ngaihchiatter hohmanh kan duh lo. Pa Fa Thiang Thlarau zeitindah kan lawmter la ti hi kan duh dih cio na tein zultu hna bantukin kan pei. Martha zong nih Jesuh kha a dawt tuk ve ko natein ai palh. Zultu hna zong nih Jesuh kha paṭam an siang lo natein an i palh. Jesuh a ngaihchia lo sinate anmah an i sungh. Zeidah an i sungh? Caan an i sungh. Cun khaka i Pathian nih a chawn cuahmahmi minu sinin a chimmi bia vialte kha an thei manh ti lo. Cucaah kan thlarau a fim lo ahcun biathli hi sungh thluahmah a si. Taksa sinak in cun an dawt ko nate thlarau sinak an dawt kho lo. Cucaah cun taksa sinak lai khat sinak in cun kan i daw bak lai mi hi mu. Chiatni ṭhatni zong ah kan i zuan hnawh, zurit bu te zong biaknak kan panh, zurit bu te zong ruak humnak kan kal kho. Kan i daw bak taksa sinak i dawtmi nak thlarau sinak i dawt hi sunglawi deuh. U le nau kan nei hna, chung le khat kan nei hna, phun khat zong kan sa, khua khat zong kan sa ko lai. Tawun kuai zong kan sa ko lai, siangkai ti khat zong kan sa ko lai, rianṭuan ti khat zong kan sa ko lai. Asinatein u le nau chungkhat bak kan sa ko nain thlarau lei a pemh lomi kan ti la cu cu hna he cun bia ai ruah ṭi kho lo. Kan duhmi ai dang, kan sehun sami ai dang, kan i timhmi ai dang i an duhmi chim cu phundang pi khi si kan duhmi cu ai dang ve tikah a donghnak cu ai uah thulh ve ti kha si. Cu ruangah cun ti aw ti te kha van lak pah te u mu. Tuni cu Bawipa ṭha caan hi a hman thiam cio hna cu kei cu khi zanlei ei hlan chung paoh kha cu ulh viar u selaw ti kha ka duh le a lan duhmi cu thaizing kip tu zong lan ko ni thum zong lan ko a caan lio te ah hin te a ṭha tukmi si aw mu kha ti hna van ding pah mu mah belte ti ti hi raw ulh lio ah tampi nan ding la lo Raw ulhnak kong kan chim tawn le a fiang lomi an um. Hi talei raw ulh dan le lai lei raw ulh dan kha ai lo lo. Hi talei cu bawtte khun hal hau, timhtuahnak ngei hau. Te ti le rawl hna hi raring cia dih a hau. Te le raw ulh hi khi emergency room ro raw kan ulh tikah cheukhat cu an van chia an thi. A ruang cu raw an ulh lai ah khin ei le ei lo ding an thei ti lo. Cun raw an ulh khawh bang voksa hna an ei i an zeng. Sizung hna an phan. Ti an din tuk tikah sizung hna an phan. Zei ruangah ti nih overcome a tuah hna. Ti tha nih a tei tuk hna tiah sibawi nih an dawh piak hna. Le keimah nih hin ka tawnmi tampi chung khin mah kha raw ulh hlan, raw ulh lio, raw ulh hnu ti hna ka hei cawnpiak hna la ka hei cawnpiak tawn hna la mu. Hei chim duhmi cu ti a rat caah khan tlawmpal ka van tanh ta bia kha ka van peh lai. Zeitiang dah ka phan? Ha? Nan i chinchiah maw? E kha Thiang Thlarau a nei lomi le a neimi taktak khi bia kan ruah khin a kal ṭi kho maw? A kal ṭi kho bak lo. Thiang Thlarau a nei bakmi nih cun khi thlarau lei biathli kha ruah thluahmah kha kan duh la na tein khat lei nih cun a theithiam ti la lo. Zohhmanh u, Kanaan ram a cuantu minung 12 lakah khan pakhat cu pahnih cu thlarau mit an nei, pahnih pahra cu an nei lo. An neih lo caah Nephilim miphun minak pipi 36 a simi kha an ṭih tuk. Hngiahte khabok cio kan si e khi theih ko ahcun maw Kanaan ram cu kan kal la no upa i thim u si kir ṭhan hna u si an ti. Taksa mit in cun an ṭih maw? Thlarau mit a neimi Joshua le Kaleb nih teh an ṭih maw? Mun kan zul Bawipa kan cung ai lawm ahcun khi ram cu kan lut khawh ko lai. Bawipa tu kan cung i lawm seh hi ral hi cu kan tei hrim lan ti. An chim chapmi cu kan ral an si, kan ral an si lo, kan rawl an si ti. Barbecue ah man nan rel ti a foi te cu. Mah tiat ne mah ngaw pi cu ya McDonald ah nan rel. Hi ruangah hin dawh mi piangthar pawl hi thlarau thlarau nan ti le nan tlaunak cu si cu ti a foi te. Sana tein a hman te ya maw an sim tema te ya. Tama te ya. Bet biahman maw an chim biathli biathli an chimmi kha an theithiam ti maw? Pathian nih A hmaan ning a chimmi pawl cungah ai lawm lo i nanmah ruang mipi vialte vaivuan nan tuah dih hna tiah rai a tlunter an pahra ning an thi. Cucaah thlarau mifim lo cu a donghnak ah thi khawh a si. Rocar rocar zaw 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 thi khawh a si. Cu ruangah hika na rat tikah hin thlarau mit nai au hau, thlarau hna na neih hau, na ngeih hau. Thlarau tuaktan ning kan tuaktan a hau i thlarau lei u le nau zong si chih, taksa lei u le nau zong si chih, mah hi a sunglawi cem. Asanate thlarau lei ah u le nau a sa kho lomi cu tutiang hin biathli kan ruah kho lo. Taksa lei u le nau cu kan si bak, sanate thlarau lei u le nau khi zei kan khua zong ai khat lomi, kan phun zong ai khat lomi, Kawlmi zong khi va si ko hna seh, zing kan phut ngam dih cu. Cu ruangah cu taksa u le nau hei si ṭung i pemh lo veve sinak cha cun thlarau u le nau si i midang pipi si khi a sunglawi deuh cu. Cu nak a ṭha deuhmi cu taksa zongah u le nau bak si, thlarau lei zongah u le nau bak si tu kha kha an unau te an van dir kha. Kha bantuk si kha sunglawi cem. Thlarau bia chim hna tikah an theithiam lo zei an va kai i Jesuh a rawlṭam an ti ruangah khan an van lawi bak in aw Bawipa hi rawl kan in put hi an ti. Jesuh nih zeiti nan theih lomi rawl kha ka ei i ka khim cang ee ti. Zeidah rak ei? Minu nih Pathian dawtnak a hngalh kha a khimnak si. Minu nih Pathian dawtnak a hngalh hlan vialte Jesuh a ti hal. Cucaah kannih miphunpi zong Jesuh dawtnak a hngal rih lomi paohpaoh cu Jesuh ti a haltertu peng rih kan si. Thawhṭhannak hmanh va phan u sih, Zapani hmanh i pum peng ko sih, Friday ah hmanh ra ko hmanh u selaw, a ngaihchiatnak kan i chiatpi, ai lawmhnak ah kan vai lawmhpi ko zongah Thiang Thlarau kan co lo cun Pathian a ṭam haltertu, Pathian a rawl ṭam a ti haltertu ṭhiamṭhiam kan si. Cu ruangah Pathian dawtnak kan hngalh bak hi Jesuh a khim ti khawh si ve. Jesuh dawtnak a hngal taktak tikah a ningzahnak vialte kha a chiahtak dih, a ti ung kha hnu ah a chiah i chunking te a chuak lengmang mi nu cu mi nih ka hmu sual hna hlah seh ti ruah te chunking te a chuak lengmang chunking ko ko ah khuapi ah va lut. A va lut ciammam i Jesuh nih a kong a hngalh ning vialte kha a vai phuan dih i an khuami ca evangelist bantuk ai chuah. Jesuh he kan i tawn taktak a si si ahcun ralchiatnak vialte a lo dih. Siatnak a ra colh. Pathian dawtnak a hngal ve rih lomi hna caah khan ri i rian colh sal ko. Cucaah Thiang Thlarau na neih hlan lo chung paoh cu Thlarau siaherhnak na neih khawhnak ding a lam a um lo. Rian i siaherh a ṭha, sapher i siaherh a ṭha, thil discount kan theih le i siaherh a ṭha, support i siaherh a ṭha. Kei vacation chuak te pawl hna i siaherh a ṭha ko. Cu nak a ṭha deuhmi cu thlarau siaherhnak hi si. Cucaah tuni zong hi caan zeimawzat ka van kal hlei khal a van phan cang lai i Jesuh nih kai lim cang a timi hi a chung taktak kan pemh lo ahcun Thiang Thlarau na co kho la lo. A lenglei in cu Samaria minu nih Jesuh a chawmh peng ko, sanate a chung nun in cun a pemh lo. Tlangval ah a ruah sawsawh. Jesuh tiah a hngal lo. Emau kalnak lei lam ah minung pahnih zong Jesuh an pawng ah a kal ve ko nate an hngal taktak kho lo. A kong cu an ceih ko. Biakinn tiang kan phak na tein Thiang Thlarau kong a thei lomi kan tam tuk rih. Zahan bantukin Thiang Thlarau rian a ṭuannak te hna nan khuaruah a har tuk rih maw? Kum zakhat kan tling cang hi dawtmi hna. Kannih miphun cu mu kan chuah bang dawh biakinn ah pulpi cungah pastor te nih thla ka campiakmi kan si automatic bang in Khrihfa kan ruah dih cu. Thlan ah vailamtah kan i bunhmi le kan chuah bak in pulpi hmai te i thla kan i campiakmi khi khamhnak co ti si lo, Thiang Thlarau kan co tinak si lo. Thiang Thlarau a co taktakmi cu an nun ai dang bak. Zu kan ding ah langkhat te pawl kan din ah kan mit ai thei cu. Kan rim ai hngal maw? Ai hngal cu. Kan lungput ai thei maw? Kan ngamh hna sang tuk cu. A ralchiami kha a ralṭhami ah kan thlen i a kan active ter. Zu le bang hi cu mu man ngai cu zu le zu zu bang zu le bang hi. Zeitluk dah a man ti si ahcun umhar zong ah zu, a sa kong zong ah zu, thi ngeih khawh lo zong ah zu, lufak zong ah zu, lungfak zong ah zu, i lawmh zong ah zu, khuasik zong ah zu, nilinh zong ah zu, aya party zong ah zu, a te kuai broken heart zong ah zu. Ti. I hawikomhnak zong ah zu, puai tuah zong ah zu, tiva kal zong ah zu, support tuah zong ah zu. Ralṭhatnak ca zong ah zu, ralchiat tuk zong ah zu. Mah ruangah zu hi mi ṭhalo pa nih hin hman hi a duh tuk i mah zu cu kan ding bal cio hna maw? Mualpho cu si hlah sehlaw zu a ding balmi pa paohpaoh chikkhat te kan kut thlir si ka thlir ve la hi. Nan tha chia tuk sual ah. Ka thlak u thlak u. Nan ding bal ko tio. Kha e nu pawl zong zu a dingmi nan tam ngai cang. Satan thawng in kan thliater hna la lo. Mu? Zu kan din ah hin kan aw ai thei maw? Kan mit ai thei maw? Kan design ai hngal maw? A ding tukmi hna lebang cu an thin a car dih cu. An papi hna dawh a rawk cu. An vun hna a sawng le an tak hna kha a dor dih le mino te an sana te tarmui kha an van cawng colh. A donghnak cu hruai chom an hau cang. Cucu zu tha a si. Kha van i hal lengmang ko si mu. Zu tha maw a ṭhawng deuh Thiang Thlarau? Thang deuh in zu tha maw a ṭhawng deuh Thiang Thlarau? Thiang Thlarau ka co ti i Zeihmanh mit zongah i thei lo, lungput lei zongah i hngal lo, kal ning zong mah kelte. Hoi ca zongah rim hui hlei lo ahcun Thiang Thlarau ka co bak lo ti kha cu mah te i hngalh ding kan si. Zu nakin a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau fa kan si taktak ahcun Direct in total in kan i thlen dih la ti cu ka ti ngam lo. Ni khat nu ni khat kan i dan hrimhrim la. Zei ruangah nun thar in ai thok cang cu te. Pathian fa cu van ti u. An sual peng lo. Pathian fa nih sual peng kha Pathian nih a sianh hna lo. A sual ahcun nem tein a kawh. Cun fak deuh in a van kawh. A donghnak cu red light a chiahpiak. A pah ding a si ahcun sual peng a duh lo caah ti u. A nunnak a lak. I chinchiah usih mu. Sual peng a duh hna lo caah a nunnak a lak ko. Sual peng nai tim ahcun khakha si lai. Bible hmun tampi ah kan hmuh. Sual peng a ngah maw? A ngah lo. Pathian fa tak cu. Kha bantuk kha te nang te catu na nei ve maw? Catu ti tikah khin uico man i saphet a fir ahcun mu eh kan ti ah khin a mei te kha hrawlh i a zam ko. Kha kha catu a hei nei ve thul cu. Zum lo tu zong khi mi thil an fir ah catu nih ca eh ṭha lo an ti ve. An i huat ah eh a ṭha lo an ti ve. Kha kha cu chuahpi catu si thiang thlarau catu si lo. Cucaah nai chuahpimi na chia le ṭha thleidannak nih maw an cak asiloah thiang thlarau nih dah an cak thleidan a hau rih. Thiang Thlarau nih a ka cak a ka cak kan hei ti le kan Thiang Thlarau tu rak si loin khi biaknak dang nih Pathian man hnga lo Thiang Thlarau man co loin mi an ngaihthiam lo le eh a puai ning cu an ti bantuk caknak kha nai zum chih sual a ti ka phang lo lo. Mah ruang khamnak kong cu kei cu ka serious bak. A sa kho bak lo ka ti. A sa kho bak lo ka ti. Kum khat a um. Na zia amah kel. Bible zong na rel hlei lo, thla zong na cam hlei lo, cheuhra cheukhat pek le bang cu ai hlat tuk cang. Na sual zong ah sual ngaihchihnak um lo, kum hnih a um, kum thum a um. Na zut-din le na khaini hmawm zong amah kel. Na ṭhut sawh zong ah ca tu zong um lem lo, minung kan si ve caah a ṭha lo ti cu kan va theih ve ko lai e. kum nga ruk sarih riat kua hra van phak le bang cu vanchiami cu a zual lei hna kan panh le bang ahcun Jesuh na theih pa na theih thiang thlarau na co bak lo ti kha Khrih min than kan duh. Thiang Thlarau a co bakmi cu direct pi an dan ka ti lo sanatein an dannak a um hrimhrim. An dannak a um hrim. Atu kanmah miphun tampi cu piangthar kan ruah i Thiang Thlarau kan co lo tikah Thiang Thlarau zong kha kan va doh rih hoi cu. Thiang Thlarau a comi hna nih ti usih. Thlarau rianṭuannak an doh bal lo. Mi zei nih dah Thiang Thlarau rianṭuannak kan doh? A co lomi, a co bantuk ai umtermi pawl. Pathian bia hi ai do bal lo cu. Thlarau le thlarau ai do bal lo cu. Nain zei ti awk ṭha. Vawlei kan nun chung kha um peng lai i kanmah tu thla kan campiak peng hna hau. Ha thlarau rianṭuannak paoh ka ti lem lo. Tuchan cu thlarau chan si ve tikah cheukhat nih cun zei paoh kha thlarau an puh mah kha cu ka talh lo aw. Zei paoh kha ka ta ve lo. Thur thlarau kha a tampi ve. Nai hi veilo nu zong, Zeptha nu zong, Pathian hla an sa ti ko, Khrihfa hlabu zong an sak thluahmah ko ti ko, Hallelujah ka ti an ti ve ko ti. Thur thlarau nih Hallelujah zong thiam tuk ve ko cu. Hla zong an thiam tuk. Bible te an thiam maw? Kha pawl kha ka talh lo. Mang paoh ka talh lo, holh thei lo paoh ka talh lo. Thlarau rianṭuannak paoh ka zum ve hlei lo. Biaphuan a um ko, holh thei lo um ko, a tuh a tor. Pathian rianṭuantu zong a tuh kan tampi, member zong a tuh nan tor ve. Theih bak ding. Mah ruangah cun a ṭuh maw kan duh deuh a si. A ṭuh a chuak cemnak khi ram ngam ngai mi si khi nan thei maw? A si a chuaknak te ram fa maw? A fate si je nai thok kha. Kha ve bantuk khin a sit hi kan tlawm te la ka zumh cu. Bible chan in a tlawm cang. Tu chan zong kan tlawm ko la. Cucaah a ṭuh kan sinak hnga lo a sit ah Bawipa nih kan luhpi ko seh. Cu Thiang Thlarau cu na co taktak cang maw? Ka co na ti hnga. Asanate hal ṭhan kan duh. Thlarau a comi paohpaoh kha va zum hlah u ti. An neihmi thlarau cu chuahpi thlarau ma si? Minung hi chuahpi thlarau kan nei cu. Kha chuahpi thlarau kha dawh Khrih thlarau he ai ton lo ahcun hell ah kal ding si cu. Kha chuahpi thlarau kha maw a si, thur thlarau maw a si, thiang thlarau dah an nei taktak ti kha va hlat u ti. Zeicahtiah ti usih, hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah nan nung. Baibal ah ti cu. Ka piangthar ti bantuk hei umter i piangthar ṭung lo mah pawl kha. Hruaitu upa ṭuan i piangthar lo ah tam tuk ka hmuh hna e. Cheuhra cheukhat zong fel bak pek. Thla zong cam bak ve. Thiang Thlarau nei lo. Kan tam tuk rih, kan tam tuk rih. A si kho lo. Khi Lai miphun kan zate kan miphun huap in ka chimmi si mu. Kawi pakhat nih zeiti? Khiahmi a kai ve ai hlawknak kong te ti kha ni. Va khang tawn ve law ka min cu chim hlah ti a min hi ka chim dengmang lengmang le. Malaysia na hung phan. Malaysia a hung phan i Malaysia a um lio a sining ka theih. Anih zong nih ka sining a theih. A bik in Thiang Thlarau a co bak lo. Jesuh cu a thei tuk. Ai pum peng. A dingmi si ve tikah khan Australia hung phan i a phak ka cu motor mawngh zong a thiam lo, license zong a nei lo i anih kha a um har tuk hawi pakhat nih khan a va sawm. Hoi ra pum ah kal si hla kan cawng la ti. Okay ti a va zul lengmang, a va zul lengmang, a va zul lengmang. Kha hla cawnnak ah khan nungak a uar tukmi te he khan an vai hmu. Le hlacawn a si pinah nungak zong nih khan a hei uar ve cang i a nungak nih khin zu na din la lo aw a ti ai phiat thai. A fel maw? A fel tuk tikah nawl manik ah an tar. Upa an chim i upa ṭuan ko. Upa ṭuan cang ahcun thiam ve hau cang cu. Meeting ah biachim dan hna kha van cawng ve cang cu. Chairman hna van thiah thulh cu mu. Caca na thong hna kha van thanter ve cu mu. Ṭhithruai zia kha Google ah a zei a zei a thiam tuk. Ca rel i a thiam tuk. Tuchan cu nuncawn mi nuncawn hi thiam dih si i rawl chumh man dawh online ah nan cawn nan thiam colh cu. Kha bantuk kha ai cawn ve ciammam i ruahlo pi ah an van i um i fa a van neih tikah cun fa a nei cang le tiah Khrihfa upa an thim ṭhan. An thim ṭhan i mah cun Khrihfa upa a ṭuan lio ah cun kei an Khrihfabu ah khin kemp ka tuah. Member pawl kha khawmh sual hna i ludu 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 hell kal nan duh lo cu ludu Efia pa a lut cang khi ludu ludu hei ti hna le a fel ngai. Member pawl zong nih a chim an ngaih an van lut thluahmah i anih kha kut ka hram te ah a ṭhu i rawl kha zoh pah anmah kha van veh pah hna rawl kha zoh pah Thiang Thlarau ka van chim ciam a Thiang Thlarau ka van chim ciammam cun hihi ka theih bal mi si ṭung lo ti kut ka hram ah a ṭhu i a mit au kha ai dang colh ka theih ziaziar ko natein ka kawh duh lo. Mino upa kum li ṭuan cang. Khrihfa upa kum thum ṭuan. A piangthar maw? Thang deuh hin. Jesuh kong a thei maw? A thei. Upa tiang dawh a ṭuan cang cu. Thlacam zong a thiam bak. Sermon zong a thiam ngai. Thiang Thlarau co lo ai tuah kho cu kha. Le a ṭhut cuahmah in Bawipa nih a bawmhmi zei ruangah dah na ṭhut ko va ngai ve ti. A thinlung ah mah bantuk biachimtu kha nei ngai kha duh lo. A in chihmi a ruang cu kum li mino, kum thum Khrihfa upa, kum sarih hei ṭuan ṭung i an lakte vai bual ve cu milai upa pi. Cu nak cha cun i titer lawlaw in hell kal kai duh deuh ka ti ti. A piangthar bantuk um ṭung i hell ah kalter ko ning ka ti bak ko ti amah nih mu. Ziah na ningzak a ka ti ṭhan ti. Chunglei mu. Mah kha fialtu ka nei ziah na ningzak. Kei na ca ka thi ah hin zei ningzahnak hmanh ka ruat lo te. Na ca tak lo vailam ah thlaimi ka si khan thei lo ma a ṭap ruangmang ko. An pawng te ah hung ṭhu ve i thawngṭha ngai a ngai i cu hnu lawnglawng ah cun ai lim cang timi thawngṭha kha pep. Thiang Thlarau a co. Hallelujah! Biakinn ah kan tlun i zeiti a hawile pawl nih ya tu nai tatti na khan kha tu lawng man a piang thar an ti. Aw te atu lawng hme ka piang thar cu nanmah ruangah si ti ko hna. Ya kanmah ruang cu si la Nanmah nih mei aw a piangthar ah na kan ruah le upa na kan thim fom cu te ti. Kai ruah ve ko cu te ti. Na nan i thawh le nupi fa nei cang le upa nan van ti kum sarih chung lung ap pe. Ka piangthar ṭung lo ti. A taktak ma ei a taktak si. Nan sa ve cio maw a van ti cang hna cu. Siapa na kalnak kip ah ka min tu cu va chim hlah, mahi cu va phuang peng ti caah khan atu i ka leiba te ka van cham ve mi si. Ka van chim ve mi si. A taktak ah aw an rak sa cio. Nai ah kha Holy pa zong kha Holy pa sak lo maw? Ha? O Gloria pa zong kha va chairman zong a ṭuan cangmi si. Nain Khrihfabu ah CC ah thawngṭha ka chim lio kha Sunday school ca dawh thla campiaktu si kha. Nain a inn ah zan khat ka riak bak khan Pathian nih khupthal a leh ciammam. Zei ruang dah leh sia zaangfahnak te mipi ca zong siseh keimah ca hrimhrim ah hal kan duhmi te ummi cu Thiang Thlarau ka co le co lo kai hngal bak lo ti ko. Ai tangdor tuk caah Pathian nih Thiang Thlarau a pek. Bawipa min thiang thang ko seh. Kan kut beng ta tuah usih. Na sia an herh hna maw ka ti. Ka sia an herh tuk te motor thluan thluan vialte ka mitku zong ah khin a ka hngilhter kho lo. A ka ruah ka ruah se ka ti. Thiang Thlarau co le co lo cu te bak khan ai dang. Kum 50 reng lo ka si cang na te mah bantuk lawmhnak le daihnak ka nei bal lo ti. Jesuh kong ka theihnak a sau tuk cang i a chim zong ka chim pah lengmang mi si ko ti. Khrihfa upa rian ka ṭuan na tein ka rak si lo kha te a ti bak ko. Dawtmi kan zumhmi hngalh a hau maw? A her bak. Zan ka chim bantukin chung nan tling cang maw? Member kai kan tling cang. Asinain a za lo. A ram thumnak kan phak lawng a za lo. A ram linak kan bau rih. UN kat lo ka kan phan kho lo hei ti ko si zapi cu UN kat deuh a rami kan si ca cathiam zong an ra ko e. Kha ve bantukin Thiang Thlarau tal lo kai khawh si hoi ti lo. Lai lei kan ngeih ning hna, a ram hnihnak le ram khatnak kan i ngeih ning hna, vawlei a si caah kan i ngeih bu te maw zungzal kan i then ṭha lai, duh hlah usih, vancung tal ah i tong hna usih. Cucu kan i hnemhnak kan chiah hau. Zum lo tu hna bantuk na ngaihchia hlah timi cu ruahchannak kha dawh a chim duhmi si cu. Atu hi ruahchannak pathumnak cu kan tlin cang nate ruahchannak a palinak lei khi teh zeidah kan lawh cio. Ai kuhmi nu le va hi van ah kan kai ṭi te la maw? Ka nu ka nau kan a timi u le nau hi teh zeidah kan lawh te hnga? Thiang Thlarau co lo cun very very dangerous bak si. Thiang Thlarau tel lo cu 1 2 3 bak hin kan i hngalh ding ah ka duh ngai ngai mi si. Cuti si ahcun i halnak kan nei hna la. Keimah nih pumpak te kan hal hna lai i phunnak rak rel hlah u mu. Ka hal ciami hna an um ve caah khan mu. Hal rih lomi kha kan hal hna la. Le maih te kan pe kho hna maw? Ha? Maih kan pe kho hna maw? Ai, nan ti lo caah kai lawm tuk. Okay. Kha kan pek hna lai hi aw. Okay. Na ready maw? Kha ready bak. Kha zeidah Jesuh Khrih ai lim mi cu si? Na ka zoh ning ah khan. Si. Mai a ṭha ma? Kha Jesuh Khrih nih a lim mi zeidah a si? Jesuh Khrih a lim mi cu misual vialte kan caah Kha kut va beng tap piak ta u. Jesuh nih a limmi. Kanmah ca. Kan pe ve. A tinh a tinhmi misual vialte khamh ding i a tinhmi kha a lik a lim cang. Bu khat nan si maw? Bu khat ding ciammam. Kha ka pa thu ko thu ko kai lo. Kan thim hna i aw. Eh, khia ka zoh tuk le. Kha. A pa nih a fialmi vialte kha ka lim cang ti. Zeidah a fial? Vawlei khamtu dingah van thlah. Okay. Khat ko a thim. Eh, satak satak. Nuva cu nuva nan si ko maw? Nuva ding ciammam ah. Kha. Thang deuh in. Vailam cung ka sualnak a ngaihthiam. Pathian nih ka sualnak ngaihthiam ning rian a fialmi a ka limpiak. Okay. Tunai na van chimik zelo sing ka ruah Pathian nih khan vawlei cung mi vialte khamh ding a thlah. Khamh mi vialte kha ka pa na sinah pakhat hmanh tlau lo te ka van ratpi cang he lim cang a ti tiah ka ruah. Okay, tha tuk. Mah le ruahnak cio si ko cu. Palh khan nan ṭih la lo. A fapa Jesuh Khrih hmangin a thisen in a kan tlenhnak a thisen in a kan limpiak timi te ka. Okay. Yeah. Chimmi kha si dih ko kai hrawm ve ko. Eh, sake sake. I hrawm awk ṭhami si ko ti u. Chim ding si ve ko. Keimah ka sual a khammi a lim cang. Eh, kha. Pa nih a fialmi a limnak kha chim duhmi si ko. Oh, pa nih zeiset dah a fial ta cun kei hi ti suah na ka fial hnga. Vawleicung mi vialte ca i khamhnak ding kha. Ahe, siseh. ကျမတို့အတွက်အာသခင်ယေရှုအကုန်လုံးလုပ်ပြီးသွားပြီ အဲလုပ်ပြီးတဲ့အလုပ်ကဘာအလုပ်လဲတကယ်လို့ညီမလေးကဆရာကိုလေရေရေအာထမင်းခူးခိုင်းလို့ရှိရင်ခိုင်းတာကထမင်းခူးတာပေါ့လေနော်တမျက်စိကလဲခိုင်းလို့ရှိရင်တမျက်စိလဲတာပေါ့လေနော်အဲဘာလို့ယေရှုခရစ်ကဘာကိုလုပ်ပြီးတော့မှပြေးမြောက်ခဲ့တာလဲအမှုပြီးတာလဲ ကျမတို့အတွက်အပြစ်အာကျမတို့ရဲ့အပြစ်အတွက်သခင်ယေရှုအသွေးတော်နဲ့ ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ Okay အာကလည်းဟိစေကပါချွရက်ကြည့်လင်စံကကေ Pa nih a ra thlah hnawhmi rian kha kaa lim. A thlah hnawhmi rian thengte kha zeidah a si? Vawlei sualnak vialte tlanh dihtu dingah. Ṭha tuk. ဤလောကအပြစ်သားများအားလုံးကိုသူကယ်တင် ကယ်တင်ဖို့ရန်အတွက် ကယ်တင်လို့အဲသူ အဲ့ဒါကသူပြီးမြောက်ဖို့ရန်လို့ သူလုပ်ပြီးတွားခဲ့လို့ ဟုတ်ပြီ အဲ အဟါ အဲ့ဒီငါတို့အပြစ်ကိုလွတ်မြောက်ခဲ့တယ် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ အဲ အပြစ်တွေအားလုံးကိုသူကလွတ်မြောက်ပေးဖို့ရန်အတွက်ဟုတ်ပြီ Kan sualnak vialte kan tlanh dih. Okay ka lei seh. A limmi cu aa timmi kha a lim. Aa timmi cu zeidah a si ti cun vawlei cung misual vialte kha khamh aa timmi khi a si. Okay. Vancung ah kan thi piak kan sualnak vialte. Nai van lam ah. Okay. Ka ka falai nih cun Jesuh Khrih cu vailamtahnak ah a kan thih tak ti le a kan thih tak a timi te kha ka ciah tuk cu ka le kan hal manh ti hna lo. Sanate hal kan duh pah ko hna. Kan zoh hna hin. Ah, nangmah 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 chim seh. Atu an chimmi kha keimah zong kaa hrawm ve. Nai hrawm ve. Ah. Khamh kan sinak ding ca i herhmi vialte a lim dih. Okay. Siseh. Thinphang mi hna nan lo pah le tu hin. Hal ko hna nih. He zok. Chim ko. Kan sualnak a kan khamhnak ding rian a fialmi kha a Okay. lim piak. Nan hrawm ma? Nan hrawm ma? A dang chim nan duh ma? A dang chim a duhmi nan um ma? Keimah ka hmun in tlawmpal ka van chim selaw. Vawlei cung mi kan sual tikah kan tuah khawhmi pakhat hmanh um ti lo. Pathian nih hi vialte tuah khawh na dia Jesuh Khrih kha a thlah i vailam cungah a thih hnu ah khan vawlei cung mi vialte caah na ka fialmi khamnak vialte sualnak vialte a thiangmi ka tuah dih cang keimah cu ka thi lai ti a thihnak kha A si. A si ti. Ah, mi vialte kham rua thi ti kha sa ve. A ruang cu Good Friday ah biapi cemmi question si. Salo maw? Ai lim cang timi hi a biapi cemmi question si. Te, um ta rih mu. Na. Okay, how about you? အာအာဒံတုန်းကဒီဆုံးရှုံးခဲ့တဲ့အရာတွေပေါ့နော်ဖျားသခင်ကပေးထားတဲ့အခွင့်အာဏာတွေကို ဟုတ်ပြီ သခင်ယေရှုအဖြစ်ကျမတို့ကအပြစ်လွတ်ယုံတင်မကဘူးကျမတို့သခင်ယေရှုကိုလက်ခံယုံကြည်တဲ့ချိန်ကစပြီးတော့ဤမှုပြီးပြီဆိုတဲ့အချိန်မှာအကုန်ပြီးတာတခုတည်းမဟုတ်ဘူးကျမတို့ကဒီသခင်ယေရှုကိုယုံကြည်တဲ့ချိန်ကစပြီးလောကကိုဟိုအောင်ပြီကျမတို့ဒီတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကိုကျမတို့လက်ခံပြီးတော့ဒီအုပ်စိုးခြင်း authority နဲ့ကျမတို့ကအသက်ရှင်စေခြင်းနဲ့ဘုရားက ဟုတ်ပြီ ယေရှုနာမ၌ပေါ့နော် ဟုတ်ပြီ ဟုတ်စားရကိုကျမတို့အောင်ပြီ အောင်မြင်ပြီဟုတ်ပြီ Thank you အာမီဒီယာလေးဆောင်ဟဲစောအာကောက်ကောက် Uh, Zeidah ai lim? A limmi cu Adam sualnak kan i hrawmmi te. Adam sin nih a rak Adam a rak thih sual ruang a rak thihmi Okay. Pathian kan i pehtlaihnak a catmi pehtlaihnak a catmi kha mah kha peh ṭhan dingah kan ca thi dingah a fialmi kha Pathian nih mah kha a limmi si. Okay. Keimah cu pahnih in khin ka ruah. Pakhatnak ah a pa nih a fialmi vawlei cungah zei ka ti lai biahmaan biadik kha phuan dingin pakhat kha aa lim. Cucun pahnihnak ah zei ka ti lai mi vialte tlanh awk i mah zei ka ti lai amah a pum aa pek i cross i a thihmi kha mah kha pahnih in aa lim cang tiah a ti. Okay, pumpek ding in a rami kha ai pek cang. All right. Okay, an chimmi si ve ko. Ka lei seh. An chimmi kha i tampi khi ka hrawm ve ko i chim chap ka duhmi cu Pa Pathian nih te a thlah hnawhchan a mission kha a dih. A dih. I mah cun i zeitin kan ti lai misual ca te leiba a cham hnga ding i vialte kha a dih dih cang perfect salvation kha a tling cang a tling cang dih cang i biakam hlun i raithawinak kan tuah bantuk khan minung kan sualnak ca hin hmailei ah Raithawinak a herh ti lo. Khrih nih a tuah hnga ding vialte kha vailam a tuah dih cang. Si. Okay, kanmah nih tuah haumi tuah haumi si. Thank you. Siseh, matite khan i hal pah hna usih mu. Bible nih sualnak man cu thihnak a si ti le kan sual ruangah kan thih dingmi kha amah nih i kan sualnak aiawh ah sualnak ngei lomi kha thi ding a ready nak ca ruangah khan ai lim cang timi si. Okay. Kha siseh nan chimmi le cu kan hal manh lomi hna zong nan um i nan thinlung te khi hi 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 ti khin rak i ruah cio te u le kai lawm tuk. Le ka van nolh ṭhan duhmi cu mah nan chimmi vialte kha kanmah miphun a simi kan Laimi vialte nih hin kan chim kho dihmi si. Nan zum maw? A bikin hika ah Khrihfabu member lung a fim cangmi kum 15 cung hrawnghrang khi cu atu kan chimmi mi vialte khamh dingah cun keimah a ka dawt caah timi nan chimmi kha an hngal ve maw? An thei ve maw? Atu nan chimmi an theih ko bu khin dawh Thiang Thlarau an co lo le ka thinphan hi a zual cu. Le khati ka ti tikah na theihmi ah khan na co lo kan ti fawn lo. Thuk deuh in tuchun ah Bawipa nih kan fianter sehlaw a pemh ciami zong kan i chap i a pemh kho rih lomi Thiang Thlarau ka co ma co lo ti ai hngal rih lomi hna nih khan hngalh lau te Paul nih a timi cu van ka zulh law ka zumhmi ka hngal. Mah dirhmun kha Pathian nih phakter kan duh. Nan chimmi kha a hman dih. Sanain ngakchia zong nih an chim i atu ka chimmi lam ah ai bual i a duh paoh a tlonglengmi Thiang Thlarau ngaingai a nei lomi zong khan tuni Friday hi Good Friday zeidah a si va ti law atu nan chimmi kha thuk deuh zong an chim khawh na hmem ko la. Sanate kha an chim khawh caah khan Thiang Thlarau an co ti awk a ṭha fawn lo. Zeiruang cucun Thiang Thlarau hi zeitindah kan co lai? Zeidah ai lim cang timi kha tuchun hi fakpi in chim ka duhmi si. Keimah ruahnak ka chim la lo i Bible ning kan kal hna lai. Rel hna usih, zaangfahnak tein kan rel ti hna la. One, two, three, go. Pathian nih van le vawlei hi a rak ser. Kan va hmuh khawh lo mi vialte, vanmi vialte zong khi amah sermi lawngte a si. Vawlei zong hi amah nih sermi kan si. Kannih vialte amah sermi kan si. Kanmah vialte ser hlan ah hin kanmah caah a herhmi khi a rak ser hmasat. Pathian nih a kan dawt maw? Cu ruangah fapa ngeihchun pek lawng dawtmi kan si lo. Fapa ngeihchun a kan pek hlan hrimhrim hin kan caah ruah ti a herh a theih i nika a herh ti a theih i thli a herh ti a theih i a linh tuk zong kha a duh lo ruahpi zong kha hi ngawngawpi surter zong kha a rem a ti lo thli zong kha fakpi hranter a duh lo kanmah minung ca zatawk ding te khan a rak timhtuah cia dih i vawlei hi vial hi i hel seh hi vial hi minmei nih hin zalh seh hika hin ti um seh ka hin tlang um seh law ka fale hna tin khuasak hna thingkung hna sang tuk seh law sa kho lo ti bantuk kha management ka ṭha te a rak tuah i a hau le a hau dawt caah kanmah nang le kei kan dawt caah Thlapa khi zoh lengmang law nangmah le keimah a kan dawt tuk caah a rak sermi si. Nika khi zoh lengmang law nang le kei a kan dawt tuk caah si. Cucaah fapa ngeihchun pek lawng pa nih a kan dawt lo. Nau kan neih hlan i nau hi kan dawt cia cang. Zeitindah kan tuah? Sizung ah kan i piah. E a cawl maw kan ti salo maw? Nute masa maw pate kan ti, ai dawh maw kan ti, a thintur a ṭha maw kan ti. A chuah hlan khan pakhet kan ti ti a ihnak te hna kan cawk piak i nu si cu nu thil kan cawk piak, pa si cu pa thil kan cawk piak. Kan neih hlan in kan dawt cang maw? Kan dawt diam cang. Cu ve bantukin minung hi Pathian thinlung chungah a rak i puai ca a rak i puai cia cang i tlak a lak i a ser hlan hrimhrim ah khan a rak kan dawt cia cang. A rak kan dawt tuk i cu tluk a kan dawtmi Pa Pathian nih cun vawlei kha special a ser duh a lung a si rih lo i vawlei a zoh a zoh a zoh a zoh zoh i aw ka mi hna caah hin excellent choice a ṭha cemmi thimpiak hna ning a ti i zei dum dah a thim? Eden dum thim. A kan dawt ning a mak kho tuk. Kan thinlung hliphlau-nak ding caah khan khi thil dawh vialte, va dawh vialte kha khala phunphun khin kan thinlung rawl caan ha rak ser. Kan taksa rawl ca kha phunphun thin thei kha rak ser i kan thlarau ca hrimhrim ah amah ko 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 zan lei ni nem ah khin zei relationship rak tuah peng hna. A kan dawt tuk i an van kan ser lebang cun a kan dawt a zual. A van ṭhuttempi kha kal tak i vawlei bak ah khan a ra. Cu tluk cun Pathian nih a kan dawt. Sanain thei kha ei hlah u tiah Pathian nih khan bia a cah hna i ngakchia nih bia kan hal tawnmi cu zeiruang dah Satan hi Pathian nih a ser hnga ti khi si. Zeiruang dah rul hi a ser hnga ti khi si. Pathian nih minung a kan dawt tuk tikah hin minung zong nih kan dawt ve le dawt ve lo hi Pathian nih a duh tuk. Mah ruangah biakam thar ah khin nawlbia ngan bik, a biapi bik, a duh bikmi a chiahmi cu na Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Cucu a ngan bik le a biapi bik nawlbia a si. Pathian hi dawt ve a duh maw? A duh tuk. Nu le va zong hi khat lei lawng dawt ahcun a tling lo. Khat lei lawng dawt ahcun tling lo. Pahnih i dawt bak khi dawtnak taktak a si. Cu ruangah Pathian nih Adam le Evi a dawt tuk hna lawng khan ai lungsi kho ti lo. Evi le Adam nih hin te a kan dawt ve maw ti kha ko holh van i hlan ahcun ying khong khong nih a hngak ve. Ka fale nih hin a kan daw ve hnga maw ti a tuak a tuak i zeidah tuah hna ti si ahcun ei hlah u ka ti mi hi an ei lo si ahcun keimah a kan dawt bia a si la timi te kha daw si cu. Sanain nan ei maw? Pathian tu kha dawt loin Satan tu kha an dawt. Pathian bia tu zum loin Satan bia tu an zum. Sualnak hi ti usih. Eden dum in ai thawk lo. Van in ai thawkmi si. Ai thawktu cu Lucifer si. Ṭhutden cu a rak i timmi kan sualnak a rak thawk. Mah khakha Satan nih a rak i ken ṭhan i Pathian thinlung bak i a ummi Adam le Evi sinah khan a rak rat hna i Satan nih hin pa a tei ti lo caah tahchunhnak ah pate hi nu le pa a nei khoi nu le pa kha nan kuai ban thlir ta u ṭha tuk sia te nupa khi sia pa te nupa khi ka ral bak mi an si hnga ka tei kho ti hna boxing a thiam bak mi an si sana te pate hi ka duh paoh in thir ning bek ning an lungfak la maw an nu le pa ka tei khawh ti lo caah pate ka zuan hnawh pate a fah tuk khin an fak ve lai Satan nih pa a tei kho ti lo fapa a tei kho ti lo thiang thlarau a tei kho ti lo i a tei khomi hna Pathian fale Adam le Evi kha zuan hnawh hna Pathian lungfahter ruah khan a fale kha a kan cawh deh ciammam i mah ahcun Pathian nih Satan kha hlohpiak a timh lo zei ruangah dawt taktak venak le Pathian nawlngaih taktak venak cu duhthimnak ah a kan chiahpiak peng. Hnek chawm dawt hi Pathian nih a duh lo. Cucaah Satan a um ve lo ahcun Pathian kan dawt le dawt lo a lang kho ti lo. Satan kha a herh tuk. Zeicah a herh? Pathian kan dawt ve le dawt ve lo hngalhnak ah. Pathian nih a kan dawt lawng a za lo i Adam le Evi nih Pathian an dawt ve khawh nak hnga ding tu forhtu hau cang. Mah tu forhtu nih cun a van tu forh hna tikah Pathian nih a chimmi bia tu kha zum loin Satan bia tu kha an zum. Cucaah sualnak lakah a ngan cemmi cu zeidah a si ti siah ei hlan i zumhnak kha si. An ei hlan i an zumhnak te kha zumh lo sual kha a fak cemmi si. Nihin ni zongah mu zumh lo sual ruangah khan hell a kal te dingmi kan si kan cawng te la. An zumh lo ding ah khan zeitindah Satan nih a tuah ti si ahcun Ee, nan pa Pathian nih a kan dawt tuk ti nan ti ti. A kan dawt caah mate van bakin a rak kan ṭum hnawh i kan sinah cun hawikomhnak a kan neih pengnak si cu. Zoh ko law, thil sermi thil vialte hi Pa Pathian nih a kan dawt tuk caah pe preparation rak tuah dih i hi hlei hlei dawt cu zeidah hau ti hal ka hau ṭung lo tiah khin Satan kha an va leh. Mah belte Satan nih timi cu zeitin ah ti ve hna hnga? Satan cu tiu a zir tuk. A zirnak hmang khan rul nih a zirnak hmang kha Evi kha a hlen e ti cu no. A zir tuk tikah zir timi cu Lai, Lai bia a tling tuk mu. Zir timi cu khi a si lomi kha a sining bantuk va umter kha si cu mu. A zir tuk tikah Pathian nih a kan dawt tuk tiah maw nan ti taktak ko? Nan ti taktak ko maw? Pathian kong hi nanmah nakin a thei deuhmi ka si. Zeiruangah vancung ah amah he kum saupi a rak um cangmi ka si lawng si loin keimah hi a dawt bakmi ka si i worship leader ka si pinah keimah kuttang minung zong hi tampi Pathian nih a rak ka chiahpiak i nawlngeihnak zong hi a rak comi ka si. A kai dawhnak vialte hi nan chim lengmangmi Pathian nih a ka dawt caah a ka ṭamhmi lawngte ka si. Fimnak a ka pek, dawhnak a ka pek. A ka dawt tuk ruangah khan ka rak dawt ve i amah thangṭhatnak ah leader ka rak ṭuan i nan i chuah sual ve la ti ka phang tukmi cu a ka dawt tuk ti nan timi hi an nan dawt taktak hna maw dawt taktak lo ti hi nan zawn hi kan ruat tuk ve hna caah nan kong kan chim hna la ti cang cu. Evi kha na van tung ve cang cu mu. Pathian nih a rak ka dawt tuk ti ka ruahmi dawhawh ruah lo pi ah e a ka dawtmi Pathian nih cun zeikhom si zongah a ṭhut den ah hin ṭhut cu a ka sianh ve ko la ka ti ṭhut ka vai ti ma a ka sianh lo cucu dawt si ṭung lo ti cang Lucifer nih a ka dawt taktak a si si ahcun a ṭhut den ah sunparnak ṭhut den ah ṭhut kha a ka sianh ding si a ka siang lo ṭhut ka vai tim ko ko ah khin vawlei ah a ka thlak i Satan ah kai chuah. Zeidah chim kan duh nan thei maw a va ti hna lai i nannih zong nih hin a ka dawt taktak nan ti an dawt taktak hna ahcun ei hlah ti hi zia an tin an ti hna la. An dawt taktak hna ti ahcun ei viar ding si ko lo maw ziah amah bantuk fim an in siat hna lo caah pei ei hlah u tiah an ti hna cu tiah a zirnak kha hman. Zeiruangah a rak tlaknak bak khan ai hman than i Pathian lungfahter dingah khan a tlak ning bak khin Evi sinah a lehrulh ṭhan. Evi nih a theithiam maw? Theithiam lo. A ruat ti Lai caah cun a ruat a ruat a ruat i a sakhela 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 a ruat a ruat i a donghnak ah cun a ṭawh i a ei. A ei le cangka tein a thlarau le Pathian thlarau ai pehmi kha a cat. Phundang chim ahcun a thlarau thi. Taksa cu thi maw? Atu taksa nung ṭung i thlarau a thimi kan tam tuk tuk cu. Thiang thlarau a nei lomi cu thlarau bia cu thlarau a thimi kan si cu. Vui awk a ṭha ṭung lomi mithi dawh kan tam tuk cu. Na fiang thiam ti. Mithi cu vui cawl awk ṭha. Sanate thlarau a thimi cu an cawl fawn ṭung le vui awk ṭha lo. Thlarau an thi. An thih hnu law mah kha ti an ei hnu lawnglawng ah khan an i fian. Adam khoika dah khoika dah na um a ti lio ah khan Adam kha Pathian nih a hmuh lo si lo. a kehkuainak aw in a chuah hnawhmi si. Kan fian khawh hna Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Aho lung dah a fak? Pathian lung bak a fak. Kha Eden dum chungah Adam le Evi an um i cu ahcun rul kha a ra. Theihmang in an hlen hna. An neih le cangka tein zeitin dah a cang ti si ahcun kutka kha a khar i sorry Eden dum in a ṭhawl hna i zeidah tuah? Kutka a khar. Zeidah a cawnghter hna? Vanmi a cawnghter hna, kut lawng maw a cawnghter hna, zeidah a kenter hna? Kap hnih har vainam a haute caah Adam le Evi ca bak si kha. Satan ca maw si asiloah Adam le Evi ca? Adam le Evi le a party hna ca si ko. Congh bak ko. A hau lungfahnak ruangah thang deuh in Eden kutka ai khar hi a hau lungfahnak ruangah Pathian lungfahnak ruangah a si. Mah tikah pa nih a timi cu zeitindah ti ti si ahcun pa lunglawmhnak vialte kha a kawi i zeitindah ti sualnak man cu thihnak a si tiah khan a khenh. Hi lungfahnak nih hin Eden kutka kha a khar bak. Lut a ngah ti lo. A lut ah cu sam bak ding si i mah tikah leng ah hin Pathian nih a hlawnh hna. A hlawt hna tikah cun annih ca i a bami cu zeidah a si ti caah cun zungzal hell kal ding lawng kha bami cu si. Mah tikah zoh law zeitluk dah fah ti si ahcun rel ṭhan hna usih mu. Eh, eh. Ya, zeitin dah si? Sorry si. Kha rel hna usih. Mm. Kha mi kan rel hna lai. Aa ngaihchih. Kha Pathian hi zei ruang dah a ngaih a rak chia? Minung kha a nawl kan ngaih lo caah. Lengah kan chuak cang i ai ngaihchihnak a ruang cu zei ruang dah a ngaihchih ti si ahcun sualnak man cu zei? Ngaihchia maw a fak deuh? Ngaihchih. Ngaihchih hi na fian nakhnga. Nungak tlangval nan si zong nu le pa nan si zongah nu le va kan i um hei ti ko selaw kan i um ka ah fa neih kan duh maw? Fa nei kan duh tuk, baby neih kan duh tuk. Kan neih ah khin kan dawt maw? Kan dawt. Kan alawm maw? Nan aw ai din tuk aw. Baby kan neih ah kan alawm maw? A kum a hung upa i chim a ngeih ah teh kan alawm maw? Chim ngeih ahcun kan alawm tuk. Mah belte kum 18 a tlin hnu ah chim a ngeih lo pinah sual cimui bakin hei um seh law teh kan alawm la maw? Dawt te nan dawt la maw? Dawt ko nain zei lawm ti la lo. Mah belte cu ngaihchih timi te lak ka duh caah khan mu. Fa kan van nei kan alawm, chim an van ngaih kan alawm. Cun a sual thluahmah tikah khin Kan a lawm ti lo mah belte kan kan dawt peng rih ko. A fiang maw? Si kum 18 kum 19 a van tlin hnu khin nang le kei nu le pa nih hin nu le pa nih tangka kong kan tuah rian kong lawng kan tuah nuamhnak lawngte kan i ciat kan fale hi Thiang Thlarau an co ma co lo tuak huaha lo. Jesuh an theih a za ko, an i pum a za ko, an zia ṭha a za ko. Ti me i kan hna a ngam i hi Thiang Thlarau an co le co lo kan tuak lem lo i ruah lo pi ah ping tiah khin kan liam tak sual hna seh law. Khoi dang kal la? Thang deuh i. Hela an kal la. Na siang hna la maw? Fa ngeih nai chir bak la. Na dawt ca maw na huat ca? Pathian nih minung a ser ai ngaihchihnak a ruang cu hell kal kan siang lo. A kan dawt maw? Cu si. A kan dawt tuk. A ngaih a chia tuk i a hau thinlung dah kawi. Pathian thinlung a man bak an a man. 12 tikah tlawmpal kan i din te la mu siah. Ka van kal rih ko la mu. Okay. Le zun thawh nan duh ahcun ving ving ti khan va zung te ko lo mu. Poi lem lo ti. Thawngtha kal cuahmah lio ahcun van stop kha har le van in ko u. Atu bantuk tuar in nak kha dawh kan i hrawm ve hau cu mu. Ka ko rih la mu. A hau thinlung dah kawi? Pa thinlung a kawi i zeitin dah ti ka bia cu nan ka zum lo a sana te a caan a phak tikah a tling ṭhiamṭhiam ko la ti. A sullam cu Pathian a um lo nan ti zong ah khan a tling ṭhiamṭhiam lai. E ka piangthar lo zong a puai lo piangthar cu khi thei lo Pathian zong um bal la lo khi hi ti te hi um ko nih Jesuh ka thei za ko cu na ti zong ah khan Pathian bia cu zeiti man ah a tling ṭhiamṭhiam la tuhmi zun si lai. Kanmah le kanmah kha i ngaihthiam awk ṭha la lo. Cucaah zeidah kan co a herh? Thiang Thlarau kan co bak kha a herh. Cucaah Pathian thinlung a man dih cikcek i Pathian thinlung chungah Adam le Evi sual ruangah hi ti bak hin kan sualnak ah ai khenh. One, two, three rel u a tlangtar in kan rel la mu. Adam le Evi sual ruangah Pathian thinlung chung kan sining sualnak man thi dingmi an si. Sual cithlah rulfa khuachia fa an si. Cengcel le tholung men an si. Uico le vok bantuk an si. Ahau thinlung ah? Ahau kong? Kanmah kong. Reri tuah usih. A thiang kho ti lomi an si, ekchia an si, fihnungmi an si, mitcaw hnaset an si. Ahau thinlung ah? Ahau kong? Reri tuah usih, thang deuh i ningzah hngal lomi an si, mifir an si, taklawng an si, leiba cham kho lomi an si. Ahau thinlung ah? Ahau kong? Ahau le ahau ruangah? Adam le Evi ruangah. Rel i tuah usih. Mi an si, Pathian ral an si, sual sal kan si. Rel i tuah usih. Mithi thlarau thi an si. Pa zeizat? 18. Ahau thinlung chungah? Ahau kong? Vawlei mi vialte hna kan x-ray si. Kan result si. Aho lungfahnak? Pa lungfahnak. Cuti sia Adam sual kan i hrawm maw? Hrawm ee. Kan hrawm. Cucaah cun kan sual a umnak hmun cu khoika dah a si? Mi thinlung ah maw na thinlung ah? A cozah ah maw Pathian thinlung ah? Pathian thinlung ah a si. Kha reri tuah usih. Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei a si ti awk an hngal lo tiah camcawh fung ai zuh i a hnipuan kha an phaw. A pa ngaihchiatter hi Jesuh nih a duh bal lo. Zeiruang dah Jesuh nih hin a pa hi tluk a dawt hnga ti ka ruah tawn. Adam le Evi ruangah pa lung a kuai cang maw? A kuai diam cang i mah ruangah khan fapa kha vawlei a thlah i Cu a thlahmi lila zong cu a ram ciacia a ra nain mi tlawmte lawng nih an rak cohlan i thawngthla an rak timh, hrem an rak timh, tlaihkhih an rak timh, thluachuah a pekmi hna zong nih an rak huai i a damtermi zong nih an rak zam tak ciammam i a dih donghnak ahcun sualnak a nei lo na bu a sual an kawl. Kha vialte kha pa nih a rak theih i a lungfah kha a zual. Fakhat kan nei a sual, fani kan nei a van sual chap ahcun nu le pa dawh nun an huam ti lo cu. Fathum van nei i a zual chinchin le bang ahcun mu Laitlang tlun hna dawh kan duh cu. Lungfah zual timi a um maw? A um cu na tong bal lai. Lai lei ai rawk kan ti chin chap ah atu ral ai doh cio kan lungfah a zual cu. Cu i nu le pa chim ngaih lo, eh, nu le va i dawt lo, lungfah a zual chinchin cu. Cu nak lungfah a zual deuhmi cu i pumh tung i thiang thlarau co lo lungfak cemmi si. Kha ve bantukin Khrih zong kha vawlei a rat tikah dawt leihlam tong loin chuahnak hmun zong a nei lo. Pulpi ṭha zong a lamh bal lo. Inn ṭha tang zong a lut bal lo. A thiam a fim deuhmi hna nih khan ka ṭhutden an cuh sual la tiah an phan i he tiah an rak nem ne i a ka thawtnak cu Zakia inn te hna rak si. A ihzonak cu ramtang te hna si. A raw ulhnak cu tlang te hna rak si. Inn ṭha hi amah ca rak si bal lo. A neihmi thilpuan a neihchun te hmanh an thlep piak dih. Sualnak a ngei lomi si caah khan an tuk ah sual phuan awk nei hlah kaw tling tein an tuk. Cheukhat sual phuan ding a neimi cu za yo ka ngawl u ka sual kai phuan dih la an ti. An ngawl tar ta i an sual kha an van phuan tar ta an ti. Jesuh sual phuan awk a nei lo i an vel an vel i a dongh tiang vel. Kha bantuk an tuahto ning, cil an chak, an lamhchih, an nehsawh, a vailamtah an putter, Pathian fapa na si taktak ahcun an ti, a phunphun an tuahto i a ti a hal tuk lio koko ah mitsur zuthur an van dinmi te hna kha pa nih a rak thei dih ti a hngalh tikah Adam le Evi chan in nangmah le keimah kan sualnak vialte le kha a thattu hna ca tiang khin zei an tuah ti an hngal lo tiah thla rak cam. A thattu ca lawng rak si lo kha kha. Pa lungfahnak hi vailamtahnak cung te ang van thlai i a cat lai tiang kha zeitluk na pa lung a fah vawlei pi hmanh nih dawh a cat lo kha. Muichum a tlung kha. Pa lungfahnak cu sermi thil vialte nih an van tuarpi i fapa ngeihchun te rumro kha ti an tuah tomi kha pa lungfahnak kha a alh thluah. Ka pa zei an tuah ti an hngal lo a ti tikah hin Rom ralbawi lawng kha kan mitthlam ah cuang hlah seh kan i tel ve. Adam le Evi an i tel ve. An i tel, kan i tel dih. Cu ruangah cun atu nai kan halmi hna chungah khan kan lut lai. Jesuh Khrih a rian cu van ti u. Jesuh Khrih ai limmi cu Jesuh Khrih vawlei a rat chan cu Fapa Jesuh Khrih Pa nih a thlah chan cu pa lung damter ruah ah a si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Pa lungdam hlah seh law khamh kan si hlei la lo. Vawlei ah a ra nain ai timhmi cu van lei si. A ṭuannak hmun cu vawlei ah a si nain ai timhmi cu van lei si. Atu nai nan chim kan chimmi kha zei kan ti hme vun ka zul u mi vialte khamhnak ca ra nan chimmi kha ka fonh dih mu kanmah a kan dawt tuk caah ra kanmah sual ngaihthiam ding ah a ra nan ti a hmaan nain a pasarihnak si pa zeizatnak hi pasarihnak hi cu Ka chim lengmang mi biaknak minung kan miphunpi nih khin an baihat tuk. Pasarihnak kan chim i pazeizat dah ai duh? Keimah ka ruahnak ka chim ahcun ka duh lem lo. Cucaah cun Pathian Baibal tu kan zoh hna lai. Rel hna usih. Kha zeicahtiah vancung i ka rung ṭum cu ti keimah duhnak a ti keimah a titu hi hau. Thangpin tuah awkah khan si loin a ka thlahtu a ti a thlahtu te a hau. Pa fapa a lang hi. Ser lio zongah Pa Fapa Thiang Thlarau an si i khamh lio zongah hin Pa Fapa Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam si. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Pa nih a thlah. Zei dah a tuah la ti sia pa duhnak maw a tuah la amah duhnak? Pa duhnak tuah kha fapa rian si. Zeidah pa nih a duh cem? A chin damter. A thin a damter lawnglawng ah khan Eden kutka ai ong lai. Eden kutka ai ong lawnglawng ah khan khamhnak timi original kan umnak thing ah kan lut khawh lai. Zei ruangah dah lengah chuah kan si? Zei ruangah dah leng, leng chuah kan si? Pa lungfahnak ruangah. Zei ruangah dah pa lung a fah i Pa lung sorry zei ruangah dah Eden kutka kha ai khar? Pa lungfahnak nih a kharmi si. Zeitik dah ai ong ṭhan lai? Pa lung a lawmh tikah ai ong ṭhan lai. Cucaah van ka zulh law Jesuh Khrih vawlei ah a rat cu misual mi hna khamh awkah a si hmasat lo. Hmasa ka tel hi a salo ka ti lo mu. Thaten a ngaih zia kha nan thiam la mu. Mi vialte khamh awkah kan ti. Jesuh Khrih vawlei a rat cu a pakhat ah van ka zul u. Thlahtu a ngei. Ahodah si? Jesuh Khrih vawlei a rat cu vawlei a rat cu thlahtu a ngei. A ngei i cucu pa si. Pa nih thlah. Zei ruang dah thlah ti si ahcun thlahtu nih rian a fial. Zeitiang dah ṭuan lai? Aa lim tiang a ṭuan la. Ho nih dah ṭuan lai? Fapa nih ṭuan lai. Aa lim le ai lim lo kha confirm a kan pek hau. Aho nih? Confirm a kan pek hau. Cu tikah ai lim le lim lo kha chimtu nih kan chim lai. Pastor nih an chim lai, evangelist nih kan chim lai, missionary a kalmi nih an chim lai. Silole zumtu thlarau siaherhmi nih an chim lai. Cun chim tikah zei an theih lai. An theih hnu ah an i fian lai. An i fian hnu ah an cohlan lai. An cohlan hnu ah zei? An zumh lai. An zumh hnu ah zei? Zumhnak thawngin van ti usih. Khamh kan si. Kannih Laimi tampi cu a tanglei in ti kan va zumh. Zei ruangah Jesuh Khrih a chuahnak kan thei, a thihnak kan thei, a thawhṭhannak kan thei. Cun a rat ṭhannak ding kan thei i Jesuh Khrih kong kan theihmi te khin ti khin kan va zumh le theih ko nain Thiang Thlarau co lo. Hi ti theih cu Laimi kan zapi kan thei dih cang. A chuahnak kan thei. Okay. Mithi a thawhternak kong kan thei. Changreu a karhternak kong kan thei. Mizeng te pawl a kalternak kong kan thei maw? Kan theimi kha kan va zumh le Thiang Thlarau a co lomi kan tam tuk. A ruang cu a limmi le a ṭuanmi le a rat chan kan theih lo tikah khan Jesuh hngalh ko bu i hell a kal ding kan tam tuk. Atu kan hal hna nan chimmi kha a tanglei maw nan chim a cunglei in? A tanglei a chimmi lawng te nan tam kha. Cuti si ahcun Jesuh a rian cu zei? A lungdamter. Ai lim maw? Ai lim cang caah cun a pa thinlung hi a fak ko rih maw asiloah a dam? Kan Pathian mi thiang thang si ko seh. Pa Pathian thinlung a dam cang caah hika i sual hleiba phun 18 kha a um ti lo. Jesuh thisen hi khoika dah a luan ti si ahcun vawlei ah a luang lo, Pa thinlung ah a luang. Hallelujah! Pa thinlung ah a luang. Zeidah a va tuah? Sendum bang a semi pa lungfahnak kha hawhra bantuk a va ranter dih. Kan sualnak leiba vialte kha a va hrawh dih cikcek i a kan philhpiak. Zeitik tiang ca? Zungzal ca tiang. Pa lung a dam cang caah khan Eden kutka ai ong ṭhan. Kan kut beng hna usih. Sathi nih pa lung a damter thai kho lo. Misual nang le kei zong nih pa lung kan damter thai kho lo. Kan tuahmi a ṭha cemmi hmanh kha a fih bikmi ah ai chuah rih lio si lio ah Fapa nih pa lung a hnemh a hnemh i kai lim cang a timi hi vawlei ah si lo van ah a si. Ai lim cang caah dawtmi ai lim cang caah pa thinlung ah hin misual maw kan si peng ko rih mithiang. Zei nih dah a va thianhter? Kan hal ṭhan hna lai. Na zia maw thianhpiak si pa thinlung ah? Philh hlah. Na piangthar hnu na thin tawi kho. Na zia thianhpiak si lo. Adam cithlah kan sinak hi thih tiang a tlau la lo. Sanate Thiang Thlarau bawmtu nih khan kan bawm peng lai. Hallelujah. A piangthar ko na te thin tawi timi pawl khi Me khi khi pemh lo ahcun hell ah na kal la, na van ṭhat khan khoika na kal la, van ah na kai ṭhat la, na ṭhat lio te thih hau la. Kan zia maw thiampiak si asiloah pa thinlung ah zei sualnak Adam le Evi sualnak ruangah khan pa thinlung ah thiampiak si. Cucaah cun nang le kei cu pa thinlung ah hin misual kan si ti lo. Jesuh nih kai lim cang a ti tikah hin Paul nih chimpiak zong a duh bak lo. Peter nih chimpiak zong a duh bak lo. Zultu dang nih chimpiak zong a duh lo. Zumtu dang nih chimpiak zong a duh lo. Lih a chim bal lomi amah ngenge nih a thih hlan a cat hlan ah kai lim cang a timi hi zungzal ca a hmun dingmi kanmah i kan thawngṭha cu si. Thawngṭha hi evangelist nih ai thawk lo, Jesuh ka chung chuak nih ai thawkmi si. Thawngṭha a than hmasatnak cu van lei si. Eden kutka ai awng cang. Cu ruangah cun van ti usih. Adam le Evi ruang Adam le Evi sual ruangah hell ah kan kal ti la lo. Hi tluk lawmmam Pa thinlung ah Fapa thisen thawngin na sualnak vialte sen duh bang sen ko hmanh seh hawhra bantuk ka ranter cang i kan philhpiak viar cang i misual kha mithiang ah kan cohlan timi thawngṭha kan theih lo ruangah kan zumh lo ruangah hell ah a kal ding kan si. Zumh lo sual tu khin hell ah a kal ding kan si cang. Adam sualnak kha vailam ah a dih cang. Cucaah leiba kan nei. Thisen man Pathian nih a kan cawh nakhnga lo chim na chim khawh lo zongah na mitthli tal thlak law thlarau tlau tlaih dingah thla cam ve cang. Hallelujah. Na chaw zong pe ve. Aw ṭha mi nan aw in Bawipa thawngṭha katter ve u. E ka aw ṭha lo na ti si le na rianṭuan na nun caan ziaza in Sadrak Abednego me sak bantukin thawngṭha katter ve ka kham an chim lo kha. A donghnak cun mei a peihtu hna dawh Pathian an bia dih kha. Hallelujah. Cucu kan leiba si tiah Paul nih ti. Cathiam thiam na thiam lo sana mirum sifak sana leiba ka nei a timi kha cu leiba cu si. Thawngṭha an theih lo zeitin an zumh khawh lai? Cucaah chim tu kan um lai hnu le thlacam tu an um ve lai. Cucaah Pathian rianṭuantu tampi an chuah khawhnak thlacam u ti kha Baibal nih. Cu ruangah cun Rel hna usih mu. Jesuh nih mitsur zu thawl cu a van dawp i ai lim cang tiah a ti. Khoika dah ai lim? Van lei pa thinlung ah Bawipa min thiang thang si ko seh. A fian deuhnak ding ka kan rel lai. Vawlei nih hi one two three. Ka tuah dih. Vawlei a timi cu nang le kei nih Fapa nih Pa Pathian a dawt zia, a thinlung a damter ṭhan duh zia le a damter zia kha kan hngalh khawh nakhnga Pa nih a fial ning tein a tuah dih cikcek ee. A tuah dih cikcek ee. Pa lungfahnak vialte a dam dih cikcek ee. Dam sawsawh dam salo. A hlan ahcun Adam le Evi ruangah zeidah kan si? Misual. Na sual ti biakhiah kan si. Atu cu na sual lo ti bia kan khiah piak. Thawngṭha a um hlan ah thawngchia a rak um. Cu thawngchia cu sualnak man cu thihnak a si ti a rak si. Reri tuan hna usih mu. Rel hna usih. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an lo lo. Kha sualnak a hung zultu cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat remrawn a hung zultu cu kan phu kan tawk lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Pathian laksawng cu Fapa Jesuh Khrih. Mipa pakhat a timi cu Adam le Evi kha one plus one one. Nu le va hi pum khat an si, one an si. Kha sualnak kha ai lo lo. A pakhatnak Adam le Evi nih an rak chuahpimi cu na sual, na sual, na sual, na sual, na sual man cu zungzal hell mei, zungzal hell mei na sual kha ti kha a rak si. Ti sawsawh hmanh si lo, biakhiah piak a si. Cucu thawngṭha ma si thawngchia? Kha khan hustop chia sehlaw kan lo bak. Thawngṭha cu sihmanhsehlaw ti ai pehmi te hi si. Sualnak hi zat remruan timi kong nan fiang maw? Ka hawipa nih cun mei hi dawh a rel le a thin hang thluahmah le Evi hi nung rih sehlaw ka thah la. Amah ruangah hin broken family ah kan i chuah. Kei zu tama kai chuahnak hi a hau a hau ruangah si lo. Evi ruangah a si. Um seh ca tu hi a ti pa thluahmah a thin hang le amai sen thluahmah cu. E kha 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 sala lo. Cawnnak kan van thok. Kan van cawng ṭhan i a van pemh hnu ah mu nitlang kan van to ṭhan i ka cu a chimmi cu. Kuefia pa. Evi kha thei pakhat lawng ei ko lo hme maw ka ti. Yeah, thei pakhat lawng me ei cu tiah ka peh piak law law. Nang tham na ding na ei na zuk na hmawm nai chun rih si, na nupi na velh rih si. Ka ti. Oi, na ka chim mi kha dawh kan chim chim mi si cu. Na ka chim lo mi sualnak te a tam rih ko lo maw. Siapa na hmai kha zong salo. A sabak ko sabak ko ti. A ruah a ruat a ruat i ai thawh ṭhan mi cu Evi kha nung seh law tu hi sorry bak si ka ti ṭhan hnga ti. Van ka zul u. Laimi nakin Evi le Adam an fel deuh. Zeicahtiah Evi le Adam cu zu zong an ding lo, khaini zong an hmawm lo, kuva zong an khai lo. Evi le Adam nakin nang le kei a let in kan sual deuh. Evi le Adam ti lengmang hlah mu. Kan chapmi tor ko lo maw? Evi cu lih pakhat lawng a chim. Nang le kei cu hi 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 pah zong hi kan chim ko lai hi mu. Lih zong thla kan cam ngam. Lih zong in khua kan sa ngam. A phunphun bak si. Ni khat hmanh ah a tam ko lo maw? Mah vialte kha remruan a timi ah a telh dih. Kan sualnak kha za remruan kha he kan phu lo pi si e ti. Zeihmanh kan phu taktak lo. Sanain amah muisam a kengmi te kan rak si caah. A donghnak ahcun biakhiah piak a simi kha biakhiah piak nang Pathian nih a rulh ṭhan i upside dong a tuahmi cu na sual a timi kha zeitin a ti? Na sual lo tiah bia kan khiah piak. Khrih min thawngṭha chim kan duh. Na hin ah hin Jesuh Khrih thisen thawng in Pa thinlung ah na sual lo tiah Khrih min thawngṭha kan thanh. Cu zumh khawhnak Bawipa nin pe hna seh. Cu hlei thawngṭha um lo. Thawngṭha hlan ah thawngchia um i thawngchia na zumh tluk te thawngṭha na zumh ve hau. Adam le Evi sualnak nang Khrih thisen a thawng deuh. Adam le Evi lio kan ei ve lo e, kan hmu bal hna lo e. Eden dum zong kan thei bal lo, kan hmu bal lo. A location le bang cu a tlau viar cang tu mu. Asinain an sualnak kan hrawm maw? Jesuh a thih lio ah khan te kan i tel ve maw? A vailamtah kan putpi maw? Adam le Evi ruangah automatic bakin kan nih zong sual kan hrawm a si si ahcun sual hmanh ka tluk tluk kan hrawm khawh ahcun Jesuh thisen hi sualnak in a let in a ṭhawng deuhmi si. A vailamtah kan putpi lo zongah a zummi vialte cu Khrih thisen thawng mi luat kan si ve. Bawipa min thiang thang si ko seh. Sunglawi tuk. A hlan ahcun sual man a thi ding kan si. Atu ahcun sual man maw kan si Jesuh thisen man? Bawipa min thiang thang si ko seh. A hlan ahcun sualnak man thihnak nan si a kan ti atu cu rel hna si atu cu zumhnak thawng in thiam coter kan si cang. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. A sual komi kha na thiang a kan ti. A palh komi kha na ding a kan ti. A hlan ah cun a ral kan si atu cu a turun kan si. A ta a hlan ah cun ekchia kan si atu ah cun mithiang kan si. A hlan ah cun thlarau ah thimi kan si atu ah cun thlarau ah nungmi kan si. A hlan ah cun vok he tahchunh kan si atu ah cun amah he tahchunhmi kan si. Pum khat ah kan ser. A hlan ah cun Eden kutka kharkhen kan si atu ah cun Eden kutka awmpiak kan si. A hlan ah cun Eden kutka in chuah kan si atu ah cun Eden kutka lut ṭhan kan si. A hlan ah cun vanmi nih kanmah thah ruah vainam kap nih ah vainam dir onh kan si natein pa lung a dam hnu ah cun vanmi hna kha Pathian a fial ṭhan hna i Adam le Evi lei ah dir ti hlah u. Adam le Evi lei tu khan dir u law khuachia lei tu kha nan vainam thlah u a ti ṭhan. Bawipa min thiang thang ko seh. A pu si sin kha kha ap sei dong a tuah dih. A hlan ah cun ti usih. Misual, mithurhnawm kan si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih thisen thawng i Pa Pathian thinlung ah mithiang kan si cang. Kan Pathian min thiang thang hra ko seh. A sunglawi tuk ee. A hlan ahcun Pathian thinlung ahcun sendut bang a semmi a ral kha kan rak si. Sanate atu cu hawhra bantuk a rangmi ka in a lang kho ti lo hi. Pakhat tal a semmi a rang ti maw? Ka hin a te na lungpawng ka suai natein a lang kho lo. A rang tuk nak ah a lang ti lo. Cucaah cun kannih vialte hi misual nan si ti lo, mithiang nan si cang. Kai limmi cu Pa thinlung ah a si i Pa thinlung a dam tuk ah hin a hlan i Adam le Evi a rak ser ka i a lunglawmhnak te kha Jesuh nih a khirhpiak khawh ṭhan. Sual kawp lo te an rak um lio Pathian lawmhnak lungthin te kha a fapa nih a khirhpiak khawh ṭhan i pa thinlung ai lawm tuk tikah a veh ve a kan siang ti lo i a zumtu hna kan chungah veh ti loin Immanuel ah a hmun ai khur thai. Hallelujah! Cucu pa lunglawmhnak a chuahpimi thluachuah ngan cemmi si. A hlan ah cu a veh te khan biakam hlun ah rak veh hna. Biakam hlun le biakam thar hi ai dannak a tam ngai cang cu. Biakam hlun ah cu a hlan ah cu ral doh hna a ngah, nupi tampi ngeih a ngah, va tampi a ngeih a ngah, fa tampi ngeih a ngah. Biakam hlun ah a hlan ah cun Thiang Thlarau hi chungkhumh thlarau an nei lo, cunglei in a umpi hna. Cun kum 900 hna an rak nung. Atu biakam thar ah cu si ti lo. Nupi pakhat lawng neih, va pakhat lawng neih ti si. Aw, Paul nih cun tlawmpal kha sane lo tiah, aw, an duh ti lo a si ne le nan nei ko la te a ti ve mu. Biakam thar lio, biakam hlun lio bantuk kum saupi nun zong kan senh ti lo. Cu pinah nupi tampi va tampi neih zong kan sen lo. Na ral kha va daw u ti si hoi cang. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Cucaah hi biakam thar chung zong ah hin Pathian nih zeitindah a kan ti ti si ahcun ka fale hna ti. A zummi hna vialte chungah khan kei cu ka thlarau in kan um hnawh hna la ti fapa a zummi paoh cu ren hau si fapa a zummi paoh cu na an in lo sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt an si ko cang zeicahtiah Pathian fapa ngeihchun hmanh kha an zum lo kha zumh kha Tanglei zumh in ma zumh si lai, cunglei zumh in. Mah cunglei zumh hi dawh a chimmi si cu. Hi tanglei zumh cu mi tampi kan zumh. Kha a zummi hna kha zeitindah Thiang Thlarau cu kan co ne timi te kha kan zoh ta hna lai. Thiang Thlarau kan conak kong rel hna usih. One, two, three, go. Thawngtha kan zumh ri in Pathian fa kan si. Thawngtha kan zumh ri in Pathian Thlarau le kan Thlarau ai pe fiannak Bawipa nih kan zaangfah seh. Thiang Thlarau khoika dah co si thawngtha in co si. Mah ruangah mizaw ca thla kan cam i nan tluk ah khin Thiang Thlarau ka co ti ruat hlah u damnak tu nan co. Caan caan ah cu thlarau rianṭuannak ah khin thlarau huham lakah an i peih ve tikah pung an i teng i ka piangthar rua ti an i ruah. A si lo. Thawngṭha in chungkhumh thlarau cu ai thawkmi si. Hallelujah. Kan cawh sual nak hnga lo. Thawngṭha kan van zum bak in kan thlarau le Pathian thlarau kha ai peh. Mah cucu tihin Pathian nih a tahchunh. Nu nih ti lo seh. Nu nih fa a pawi i a ruh chungah zeitindah thlarau a luh ti kha nan hngalh lo bantukin zeizong vialte sertu Pathian rianṭuannak cu nan hngal kho bal la lo. A sullam cu zeidah a si? Nan chung i Thiang Thlarau a luh kha zeitin hmanh nan hngal la lo. Pathian nih zeicah velngeihnak a pek ti kan hngal lo. Dawtnak nih zeiti ti? A kan tlen. Zeitindah khamhnak ka hmuh kha ka hngal lo. A ka pek kha ka hngal lo. A sullam cu zei? Thiang Thlarau ka co kha ka hngal lo ti. Asanate Paul nih cun vun ka zulh law Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan hngal lo maw? A sullam cu nan hngalh ko kha te tinak a si. Kha thinhan mi nan um bal maw? Nan kut thlir tuah u. Eh, nan rang ve. Keimah bantuk pe nan rak si dih ko hi. Nan i lawm bal maw? Nan thin a han lio le nan lung a fah lio ah khan nan thinhannak le nan i lawmhnak le nan lungfahnak kha khoika dah a lut ti nan thei kho la lo. Kan ha in a lut ti zong nan ti nan ta, nan ta kho la lo. Ka ke in a lut ti zong nan ta kho la lo. E kha tutan ka thin hang cu mu nazi pakhat nu bak ah khin ka hang te lai i minute pakhat hrawng hna van tling khin kai ot te la tiah nan ti cia kho la lo. Tuten ka thin han cu ka cal bak na lut le kan suk te la nan ti bal maw? Nan ti bal lo. Asanate thin han nan i hngal maw? A luh zawn nan i thei kho maw? A nazi nan thei kho maw? E kha ka thin han lut ca kha nan ti bal lo cu. Sanate nan thin han nan hngal kho maw? Zeitin dah nan hngal? Nan mithmai nan khengtawl le nan hmunphiah le nan motor mawngh le salo maw? Nan biaphaw ah ai thei ve ko lo maw? Kei zong ai thei lo cu. Asanate a luh lio kan hngal kho maw? Lawmhnak zong cu ṭhiamṭhiam si ko lo maw? E kha kai lawm cang la ha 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 nan ti bal lo cu. Ti. Asanate lawmh kan hngal maw? Ai thei maw? Thiang Thlarau zong thawngṭha na zumh bak hin zei kar ah dah na chungah a lut ti kha na hngal kho la lo. Asinain, oh, Pa Pathian thinlung chungah mithiang ka si cang, khamh ka si cang, miluat ka si cang ti na hngalh rualrual in khap hnangamnak na nei la cucu Thiang Thlarau nih an pekmi si. Hallelujah. Khamh hnangamnak na nei la. Hell na ṭih ti la lo. Hell na ṭih ti la lo. Thiang Thlarau nih a chuahpimi kong kha cu kan chim te lai. Natein atu cu caan a van kal thluahmah cang caah Thiang Thlarau hi zeitindah ka co ti kan hngal lo hla zong kan sa. Kan i hngalhmi tu cu Pathian fa kan si cang ti cu kan i hngal maw? Hi remote control bantuk pia awk ṭha maw? A ṭha lo. Thli hi pia awk ṭha maw? Kai lawmhnak hi degree mah zat cu si tiah lak i pia awk ṭha lo. Kha ve bantukin khamh na ngamnak na neimi kha pia awk a ṭha lo nain na ngei maw? Cucu tangka na neih caah maw si Thiang Thlarau na neih caah? Thawngṭha na zumh caah maw a si asiloah mi bia na zumh caah? Hallelujah. Cu ruangah cun Jesuh Khrih vawlei a rat i nihin ni bantuk a nunnak a pek i thlankhur a luh i a luh hlanah kai lim cang a timi sullam cu a pasarihnak a si hmasat lo. Aho a dawt caah ai limmi hi vawlei ah ai lim lo cunglei ah ai lim. Cucaah van le vawlei kha ral ai cang cangmi kha ai rem ṭhan. Cu ruangah cun mu Jesuh nih puanzia a thleh cangmi hi ṭhit ṭhan ding si ti lo. Miphun thleidannak, nu le va nu le pa thleidannak nei lo ding. Bu thleidannak nei lo ding. Jesuh ah kan i khat dih. Hallelujah! Kha a si le a donghnak te ah ka van lut ko lai. Nan hmaika ah hin ruahlo pi ah dollar thongkhat thlak sual ning law i char u i lak u mu nan duh le tiah pakhat hmanh kan ti hna na lo bu khin aho tal nih nan i lak i nan i char ngam la maw? Zei ruangah? Nanmah ta si lo. Nan fim ahcun nan char hnu hmanh ah ahodah nan pek awk si? Keimah kha pek awk si. Zeiruang keimah ta si cu so maw? Mah belte cu nangmah tangka kha tinghra na bek chung khan na samh sual. Bible na laknak ah khan. Peking lawng te kharek na ṭem lo tikah ai sam ti ka hin. Ting zeizat? Na samh sual tikah nai char ngam la maw nangmah ta? Ziah thongkhat vial nan i char ngam lo? Keimah ta kha zeizat? Thongkhat. Ziah thongkhat vial char lo tinghra cu nan i char ngam ne? Nanmah ta si cah nan i char lio ah nan ning a zak la maw? Ka charpi u ti hmanh nan ti ngam la sak lo maw? Kan charpi hna lai i nan lung hna ṭhat le bang ahcun heh thonghra nan ti la. Kei nih ka thinlung te cun e i chuah sual peng seh law charpiak peng ning ti kha in duh hna la cu mu. Tinghra kan char i kan ning a zak lomi le ngamtlak te kan char pinah ka bawm u kan ti ngamnak cu kanmah ta a si ti kan i hngalh caah a si. Cu ve bantukin nihin ni Good Friday ah Jesuh Khrih nih kan ca i a limmi pa lungdamnak vialte le mithiang na si cang, sual ngaihchihnak Ngei law, aw ka rak thei lo caah si, ka pa hi tluk in maw na ka dawt ko timi thawngṭha hi na hmaika chim cuahmah a si. Hi lei thawngṭha dang a um ti lo. Kan phu i kan tawk lo pi laksawng kan sual ko lio ah vai kholh ta kan ti lo, vai phiat ta kan ti lo, vai ngawl ta kan ti lo. Kan sual ko lio ah khan na sual lo timi biakhiahnak thawngṭha hi tinghran nakin a sunglawi deuhmi thil mansung a si i cu thawngṭha cu nangmah ta a si i na cohlan tikah na ningzak ve hlah seh. Hmaihngal tein rak cohlang ve law Bawipa kai lawm tuk e mi ta ka fir lo ti kha rak i thei ve law thawngṭha cu misual kanmah ca a si. Na hmaika hin thawngṭha cu chiah thluahmah a si. Vorh thluahmah a si. Theihter thluahmah na si na bu in na cohlan lo belte ahcun zumh lo sual nih zeihmanh ngaihthiam khawhnak a chuahpi kho ti lo. Tuchun caan ah hin dawtmi Khrih thawngṭha na cohlan tikah na ning maw zak lai ci mi ta na fir lo. Bawipa nih an dawt caah, Bawipa nih an zaangfah tuk caah kan tlin lo bu tein ka fa kan ngaihthiam timi hi kan zate a lim ciami ah kan rian a sami zumhnak hi kan van i pe chih a si ahcun Samaria nu sin i Bawipa a rawlṭam a ti hal a riam bantukin tuchun ah hin Bawipa kan cungah ai lawm ve hrim lai. Kan Pathian min thiang thar ko seh. Kan zate chikkhat ti ri hna usih.